Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Paano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Petsa 22, sa bulan sa Enero 2022. Kakaroon una kita sa aton si mga headlines. Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson naka-isolate karon matapos magpositibo sa COVID test.
Mga nag-operate sa butika minado nga nagpilo ang demand sang paracetamol subong bangod sa pagdamo sang ginatrangkaso. Samtang Drugstores Association of the Philippines nagpanawagan sa mga barangay officials nga mahimuan sa tikang ang nagabaliga sang bulong sakay sa van. Pila ka mga aktibidades angkot sa dinag sa Festival sa Cadiz kansilado. Numero naman sa election gun ban violators sa Negros Occidental, nagsaka na sa Napulo. Joint Provincial Security and Coordinating Council sa Negros Occidental magasapol sa masunod nga simana. Kapulisan ka mga pumuluyo o kon na mga manunudlo, nagpabutyag sa pananawan sa ginuso nga mandatory military service. Amoy at mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Pon sa Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapaunang nga balita, naka-isolate karon si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson matapos na magpositibo sa COVID test. Ang resulta sa test ni Governor Lacson ang nagwa subong adlaw kag ginabisuhan nini nga magpaidalom sa napulo ka adlaw nga quarantine. Una naman ginabisuhan nga mag-isolate ang gobernador sa sulod sa 3 ka adlaw. Naibaluan nga ang gobernador anangin masako sa tinlikdan nga semana sa pagpadulong sa mga local government units nga apektado sa bagyong Odette. Ang pinakauli sini nga ginpadulungan namo ang Banwa Sinuban agud nga mag-turnover sang corrugated sheets kag plain sheets sa mga napektuhan sang bagyo. Nagpilo naman ang kanabuon sa mapumuliyo nga nagabakal subong sa paracetamol bagod man sa kanabuon sa ginatrangkaso. Sa interview sa Bombo Radio kay Jovelyn Blanca Flor, National President sa Drugstores Association of the Philippines, ang isa ka branch sa isang iyaga butika ang makapaubos sa masobra na pulo ka box sa paracetamol sa isa ka adlaw ukon katumbas sang masobra sa 5,000 ka mga tabletas. Bagod halos tanan nga household subong ang nagabatsek sa trangkaso, ang kada customer ang nagabakal man sa paracetamol. Nagpaigman ang opisyal sa isa ka brand nga nagdugan nga sila sang tawo sa laboratorio apang ginalaga sa gyapon ng stock sang bulong bagod sa pagsaka sang demanda. Ginalantaw suro kay Blanca Flor nga nagadamo ang ginatrangkaso bangod sa panahon nga matugdaw kun kaagahon kag tuma naman ka init kun adlaw. Bangod nagdamo naman ang nagpabakuna, nagakinanglan man ang mainini sa paracetamol sa tion nga magbatsyag sang side effects kagay sang flu-like symptoms. Sa piyak sini wala naman nagakaubusan sa supply asang paracetamol sa mabutika bangod bayra sa alternative kung wala sa preferred nga brand. Grabe, gid subong niya. Sa isa ka adlaw, sa isa ko ka branch, makapaubos kami up to 10 boxes of paracetamol nga 500S. Amo na kadamo, bisan controlled na katama ang paghatag namon. Ang mando gani isang DTI sa aton per individual 20 tablets lang ang maximum nga mahatag. Ginpanubuan pagid na namon para ma-accommodate namon ang demand. 10 tablets na lang ang ginahatag namon pero grabe gidya ang demand kay halos tanan nagatrangkas. Kabay sa pagpayag ni Jovelyn Blanca Flor, National President sa Drugstores Association of the Philippines. Samtang naintindihan na sang publiko ang pulisa sa mga drugstores nga ginalimit lamang ang kadamuon sang paracetamol nga ginabaligya sa kada customer bangod sa kadamuon ang nagakinahanglan. Kag sa interview naman sa Bombo Radio kay Jovelyn Blanca Flor, ang National President sa Drugstores Association of the Philippines, nagmando ang Department of Health kag ang Department of Trade and Industry nga 20 lamang ka tableta sa maximum nga mabakal sa isa ka customer o kung 60 kada household. Apang bangon sa kadamuon sa nagabakal depende sa location, sunod sa kay Blanca Flor, napulo na lamang ka tableta sa ginahatag sa isa ka customer. Wala naman sa nagareklamo angot diri kadungan sa pagpatag sa ila angot sa policy kag panugyan nga mabalik lamang pagkasunod nga adlaw kung kulang. Sunod sa kay Blanca Flor, nasulban na ang problema sa panic buying apang madamo gid sa nagabatsyag sa trangkaso sa karon gani nagsaka ang demand. Ang bentalang sa karon bangod ang mga fully vaccinated individuals ang madali lang nga mag-ayos sa trangkaso. Ginpasiguro naman sa mga pharmaceutical companies nga may bastante nga supply sang paracetamol kung sa diin may replenishment o kung replenishment nga nagaabot kada 15 kadlaw. Oo, kami sa drugstore po, sa amon nga mga butika, 10 tablets na lang gid kami. Proper explanation sa mga consumer, na intindihan man nila, hambalang permi lang namon ginahambalan nga if in case nga kulangon, balik lang kita, kay para ang tanan matagaan naton sang supply. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jovelyn Blanca Flor, National President sa Drugstores Association of the Philippines.
Nagahingyo ang Drugstores Association of the Philippines nga mahimuan sa tikang sa babarag official sa nga matap na pagbaligya sa pila ka negosyante sang bulong kung sa diin ginakarga ini sa tricycle kon van kag nagasulod sa malayo nga babarangay sa probinsya. Sa interview sa Radyo kay Jeveline Blancaflor, National President sa Drugstores Association of the Philippines, nakabaton man sila sa pila ka report nga may mga van nga nagasulod sa pila ka babarangay sa syudad sang Kabankalan agud nga maglibod sang bulong lakip na ang paracetamol. Parugyan ni Blancaflor sa butika lang baklon ang bulong kag iban pa nga health-related needs. Bagod regulated ini sa Food and Drug Administration. Sa tiyo naman nga peke ang mainom nga bulong suno kay Blancaflor, nagatuga ini sa paghina sa resistensya kag nagakaapektuhan man ang kidneys kag iban pa nga mga organs sa lawas. Damo report nga nagaabot nga may nagasaka nga mga van sa mga barangay, especially sa Kabangkalan, nga nagabaligya sang bulong, which is very delikado sa aton nga lawas. So ginahangyo kuman ang mga barangay officials, ang mga city officials nga tani tutukan ang amo ni nga problema kay kami private individual nagaproblema gid kami Si Jovelyn Blancaflor ang National President sa Drugstores Association of the Philippines. Nagparugyan naman ang pharmacist nga hindi magkahadlok mag-inom sa alternative nga brand bagod pareho lang ang epekto sa mga pareho ang generic name. Apang hindi mag-inom sang sobra anong katablita sa paracetamol sa sulod sa isa ka adlaw. Bagod amo lang ini ang masarangan sang lawas. Hindi man pwede nga dunganon ang duha ka tablitas sang paracetamol bagod gubon sini ang kidneys kon dalayon. Hindi gina. Definitely, Bombo Erlin, hindi gina siya pwede. Kaya ang maximum nga paracetamol nga hindi harmful sa lawas naton, maximum of 6 tablets or 6 ka kapsula nga 500 milligrams per day. Pag masubra na ina, delikado na sa aton atay. Ang duga nga pagpahag ni Jovelyn Blancaflor. Samtang nagdesisyon ang city government sa Cadiz na ipaiway ang pila ka mga aktibidades may kantanan sa Dinagsa Festival bukod kay ginadugukan ini sa madamo nga tawo. Sa interview sa Bombo Radyo kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, nagsaka naman ang kaso ng COVID sa syudad kung sa di nagdangat sa 141 humalin sa Enero 6, tubtob 21, nagikan sa 0 case sa Enero 1, tubtob 5. Bangod alarming ini sunod sa kay Escalante, mahimo tuga ini sang Omicron variant sang coronavirus. Nagdesisyon ng mga city officials nga ipaiway ang mga aktibidades nga ginadagsaan sa madamo nga tawo kaangay sang bisita zona sa imahe ni Santo Niño sa Lunes kung sa diin nagabantay ang mga residente agud nga makabaton sa blessing. Una naman naging plano nga himuon nga virtual ang ati-atihan tribe presentation. Apang bangod nga nagalantaw man ang mga tao kon magpraktis ang tribo, ginpagkamaay na lamang nga hindi ini pagdayonon. Plano magkutan nga himuon na lamang nga bubble ang Dinagsa Queen sa Enero 29 kung sa diin pasudlo na ang mga kandidata ka nga ilang nga team sa arena sa Enero 28. Apang bangod pagtililipon gyapon ini na desisyonan nga ipaiway na lamang ini kaupod ang Zumba sa open air. Sa Piak Sinima dayon naman ang Fluvial Parade kag Santo Niño Mass sa Enero 26. Apang limitado lamang ang makatambong kadungan sini. Nagalaom naman si Escalante nga maintindihan sa mga Cadiznons ang desisyon sa city government bukod tinutuyo sini nga hindi na magdamo ang kaso sa COVID sa syudad. As of the moment, saka, spike ng among cases dire. Sang January 1 to January 5, 0 case kami di sa Cadiz. No? And sang January 6 up to subong na adlaw, we have 141 active cases. So in the span of 2 weeks, may napag-graduate na kami. 7 days, 10 days sa mga subong. May napag-graduate na kami siguro, isa mga 50. So practically mga 200 na active positive cases ang na-register sa Cadiz in the span of 2 weeks. No? That's very alarming. Ang kabayan sa pagpag ni Mayor Bading Escalante sa Cadiz City. Nagapanguna sa gihapon ang probinsya sa Negros Occidental sa may pinakamadamo nga numero sang kanban violators sa bilog gawas sa Visayas. Umanin sa nagsugod ng election period sang Enero 9. Sino kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles sa spokesperson sa Police Regional Office 6, 22 na ka mga violators sa kabugusan nga dadakpan sa bilog gawas sa Visayas sumalin sa Enero 9. Tubtob 21 kung sa riin, 16 ka-armas kag pulo ka bladed weapons ang nakonpiskar. Nagikan sa kabugusan nga numero pulo diri ang nadakpan sa probinsya sa
Sa Negros Occidental kusirin siyam ka armas utang ka isa ka bladed weapon ang nakonfiskar. Sa syudad sa Bacolod may 3 ka violators nga nadakpan nga ginakipan sa isa ka nakuan sang armas utang kag 2 ka mga nakuan man sa bladed weapon. May 3 man ka manadakpan sa probinsya sa Iloilo nga ginakipan sa 2 ka nakuan sa firearms kay isang nagadala sang bladed weapon. Kag 3 naman sa Aklan nga may 2 ka armas utang ka isa ka bladed weapon nga recoveries. Tag isa naman ka violator ang nadakpan sa Antique kag Gimaras nga lunsay nakuan sa armas utang. Suro kay Soles, aktibo ang mga kapulisan sa Negros Occidental gani nagapanguna ini sa may pinakamanamo nga numero sa nadakpan nga violators. Padayon man ang pagpanumdum sa PRO6 sa publiko suro kay Soles nga hindi magdala sa armas utang o kon bladed weapon kon magwa sa balay agud hindi badakpan nga nagalapas sa ginapatuman nga election gun ban. Sa record na to na Negros Occidental ang may pinakadamo nga nadakpan, which is pulo ka individual. Nagapakita man ini nga aktibo ang aton mga kapulisan, and of course gusto man naton i-remind na aton mga kauturan na nag-implement kita sa Comelec gun ban, and hindi anay sila magdala sa nila mga firearms sa mga public places unless otherwise may ara sila certificate of authority from the Committee on the Ban on Firearms and Security Concern. Ang kabay sa pagpahig ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang magasapol ang Joint Provincial Security and Coordinating Council sa Negros Occidental sa masunod nga semana, agud nga ma-reclassify ang mga lugar nga una gintumod bilang areas of concern samtang nagilapit eleksyon sa Mayo 9. Sa una nga semana sa subong nga bulan, naistoryahan sa Joint Regional Security and Coordinating Council nga mahimo malakip ang Escalante City kag Moises Padilla sa election watchlist areas bangod sa history sang election-related violence. Sa interview sa Bombo Radyo sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade, nakita-anay na sila kahapon ni Acting Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar kadungan sa JRSCC meeting kung sa di naghingyo ini nga hugton pa ang Comelec checkpoints agud nga mapatuman ang election gun ban kag malikawan iban pa nga violence. Sa masunod nga semana sunod sa kay Pasaporte, kinalauman nga magasapol ang JPSCC kaupod ang reshuffled election officers, Chief of Police kag Local Action Centers usa din diskusyonan ang areas of concern agud nga ma-reclassify. Nahimo naman nga italana ang pagpadigayon sang covenant signing sa mga nagapadalagan sa eleksyon. Sa karon nagapadayon sunod sa kay Pasaporte ang paghatag sa refresher sa mga soldado nga maging kabahin sa checkpoints agud nga masiguro nga hustong ilang mga tikang sa Comelec checkpoints. Panahon namon, deliberate man namon, ang diri sa isla sa Negros, especially sa Negros Occidental, ang mga areas of concern na previously, 2 weeks, 3 weeks ago, may ginpagawa itong regional. So, i-discuss namon by next week, no, it's either 27 January. Kaupod man na siguro, tentatively, nakaschedule ang mga peace covenant signing sa mga makapadlagan na different levels diri sa Negros Occidental. Ang kabayan sa pagpahig ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade. Sa iban pa ginaton sa ring mabalita ginatugyan na sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Kongreso papasar sa layi nga nagabando sa mga Pilipino nga magsulod sa military service pagtapas sa edad 18 kaangaya sa ginpahig ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga iya ini gaduso kung sa magadaog bilang Vice Presidente. Sa interview sa Bobo Radio kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginahimo sa Pilipinas sa pulis ang ilang obligasyon kag mahimo nga may mga rason man ang presidential daughter sa pagduso sa mandatory military service. Aminado si Donasco nga may bintang nga mahatag ang training para sa disiplina sa isa ka tawo nga hindi ini makuha sa gwa sang environment. Apang nagapabilin pa lang ini sa karon nga isa ka proposal bangod kinahanglan ang layi nga nagamando siniya bago sa di magadepende sa mga miyembro sa Kongreso kung maduso ang hagna nga may isa ka layi nga nagamando sang mandatory military service. More on developing the characteristic, which is the discipline in every individual, and at that young age ma-develop ang discipline nila. I for one, ma'am, I came from a 4-year training, and really may tutulong yan ang training sa overall na ugali and behavior, especially ang disiplina ng isang tao. Si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Sang tadugang nga balita nagapati ang pinuno sang grupo sa mga manunudlo sa syudad sa Bacolod nga hindi kinanglan nga himuon nga mandatory
ang pagsulod sa military service ng Filipino mag-abot sa edad nga 18. Sa interview sa Bombo Radyo sa kay Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, nagakinalan sa layi nga nagamando sang mandatory military service, angot diri kaangay sang Israel, apang mahimo-himo lamang ini nga optional, apang bangod nga wala sang gera subong. Sunod sa kay Hilangre, ang skill sa mga estudyante ang hindi lamang para sa military service, apang aminado ini nga may bentaha man ang disiplina kung niyara sa military training. Ini man galing malipod suno kay Hilangre nga may mga estudyante nga hindi makasarang sa military training, gani mas maayo kung ini ang optional lamang. Ibuloan nga ang makasulod sa military service mangin reserve force bilang kabahin sang patriotic duty. Kinalano nato ng military discipline kung isa sa aton nga mga hilikotonon mo kay ang mga kabataan ko daw ay naging maniya sang civic duties kag component na sa military discipline daw wala naman nagatatlong git pero not necessarily nga compulsory mo nga daw halos ang iyang life na revolved dira. Ang kamay sa pagpag ni Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Sa katapusan nga balita, nagapanawagan ng puro barangay sa barangay Bagunawa sa San Enrique sa Department of Social Welfare and Development nga may pata sa paghatag sa ayuda para sa mga nahalitan ni Typhoon Odette. Sa interview sa Bombo Radyo kay purong barangay Arlo Aplasca, matapos naglabay ang bagyo sa Banwa, nagsapol ini sa mga opisyales sa barangay nga nakuhaan sa litrato ang mabalay nga napiktuhan sang bagyo. Sa kabukusan, mayroon sa 352 ka mapuloyan nga nagkaraguba bangod sa paglaslas ni Odette nga amuman ang numero nga pasa sa bilang benepisyaryo sang ayuna. Sa Enero 20, suno diri 234 lamang nadala sa kagdarajek ang 78 opisar nga iyagin permahan ang tanan nga mapormas magluwas lamang sa isa. Katingalahan pa suno kay Plasca bagod ang isa nga wala siringgit permahan ang nakalusot pa kag nadala sa mga nakabaton sang ayuda. Gidugang man sini nga imbes nga listahan sa mga kwalipikado ang ginabalik sa iya, mga pormas ang iya nabaton gani mas mabudlay para sa iya. Suno diri kon print out sa listahan kun tani ang iya mabaton iga pa Xerox na lamang sini kag iga papilit sa purok agud nga makitaan sa mga pumulyo kung sila ang nadala o kung wala kag hindi na siya hagay panabat sa mga residente. Nagpanawagan ini sa DSWD nga mangin patas sa pag-atag sa ayuda bagod kwarta ini sang tawo. Sa beneficiaries ang Barangay Bagunawa, total 352 beneficiaries. Pero kagapon, pasalubong center ng Banwasang San Enrique, ang nadala 274. Ang na-reject 78. Ang pamangkot ko nga may 78 na na-reject kay ako mismo na punong barangay, ginpirmahan ko man ang 352. Punong barangay Arlo Aplasca sa barangay Bagunawa sa San Enrique Negros Occidental. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Amuyad tumakabombo. Ang kaundahan sa aton nagapaunang nga mga balita. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan. Aton si mga headlines diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson naka-isolate karon matapos magpositibo sa COVID test. Mga nag-operate sa butika minado nga nagpilo ang demand sa paracetamol subong bagod sa pagdamo sa ginatrang kaso. Samtang Drugstores Association of the Philippines nagpanawagan sa mga barangay officials nga mahimuan sa tikang ang nagabaligya sang bulong sakay sa van. Pila ka mga aktibidades angot sa dinag sa Festival sa Cadiz sa kansilado. Numero naman sa election gun ban violators sa Negros Occidental nagsaka na sa Napulo. Joint Provincial Security and Coordinating Council sa Negros Occidental magasapol sa masunod nga semana. Samtang kapulisan ka mga manunudlo nagpabutyag sang pananawan sa ginaduso karon nga mandatory military service. Away ato mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. So mga adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 22 sa bulan sang Enero 2022. Standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition upo naman sa kay Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!
Sabay naman sa aton siningan news analysis nga gipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Aton siningan news analysis may tigulo nga nagareklamo. Makaluloy ining aton mga kubos nga mga kuturan sang bagyong Odette nagkalagubag ilang nga mga puluyan. Nagaulat sang financial assistance sa gobyerno agud sila mabuligan anay sa naghatag na ilangalan wala na sa listahan. Tani sa sini nga sitwasyon nga ang pumuluyo nagahilibion, politika ipahigad anay naton, ipakitang aton pagka maluluyon. Nga sila nagareklamo, kay nalitan man sila sang bagyo, nga ako no daw may pinilian, kay wala man sila kabaton bisan isa kabilog nga kawayan. Kabay pa nga ini nga mga reklamo, dapat talupang don. Lapit na lang ang eleksyon, ini sila madinumdumon, kaysa palabuton sang ballpen, ila kagid pagabunon. Ang inyong pauna-una pananawan ng ipadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Talaba, magluwas sa manamit sini nga sabor. Ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Time check, ako na oras sa YWB Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos sa nakaligat sa taknang alas 5 sang hapon. May hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa takong palatutunan na Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga hapon sa Sabado ninyo makopod si Bombo Franz Andrew Burgos. Magkop na kita tugtog-tak na alis sa isang sining hapon. Kakita mo na pagkopdan sa itong mga Bombo Correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Mapatiyan kita sa 6:30 sa lilisoan sa inyo mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mapatian, bata na pikikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe button kag i-click ang notification bell. Kag kamo ang ma-update kag makita nyo dira ang live feed kag ginadulong namon sa inyo. Kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subok sa Sabado, Enero 22 sa tuig 2022. Kaglito kita sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Governor Eugenio Josibong Lacson nagpositibo sa COVID-19. Kag sa dugamin itong mga balita sa lokal, Johnson Garfield wala paghihapon nakitaan. Kag sa dugang pagid nga balita lokal, nakabaklid nga bangkay sang 40 anyos o kung 40 anyos nga lalaki sa La Castellana nasapuan. Kag sa dugang pinatong nga balita sa lokal, lalaking hubog pilason matapos nga ginlabo sang iyang abyan sa Kabankalan. Sa mga balita nasyonal, Davao Occidental gintayog sang 6.1 magnitude nga linog. Nagtugas ang tsunami warning sa pila ka bahin sang pungsod. Kaso sa COVID-19 maganubo sa katapusan sa bulan sa Enero suno sa Okta Research. Kag sa balita sa internasyonal, Estados Unidos untaton ang mainit nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Amoy na mga mainit kag nagapangunang mga balita kag posible mga magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports Afternoon Edition. Time check 47 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon this time. Padulungan nato ng patrol kaupod sa Bombo Carla May Defensor, no? Kuhaon nato ng update sa ginapatihan nga isa ka bangkay nga ginbaklid mismo sa Banwasang La Castellana. No nga ginapatihan ini nga base gurogin natripan lang ini. No kon ano ang ginubra sa sini nga mga sospetsado. Sige, balonin nato ng kompleto nga detalye sa patrol ko kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good afternoon. Please come in. Yes, Bombo Andrew, sa isa ka tricycle driver, Bombo Andrew, ang nasapuan patay sa may Mahogany Plantation sa may Hacienda Grande, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental, Bombo Andrew. Kag ini siya, ginkilala kay Harold Tingting. Harold Tingting, 40 anyos, kag residente ini siya sa Hacienda Grande, Overflow, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental, Bombo Andrew. Susuno kay Police Captain Ron Darrell Nigos, Bombo Andrew, mayara sila sang nakuha o kung na
nakuha nga information sa isa ka residente man sang La Castellana nga mayara sang nasapon sa area sang Barangay Robles, Bombo Andrew. So pag-abot sang responding team Bombo Andrew, nakita na lang ini nila ang biktima nga wala na sang panapto no, babaw kag dalom Bombo Andrew. So ang iya sini nga posisyon nakabaklid ini siya kag ang iya sini nga liog Bombo Andrew nakahigot kag sang blue pants kag naka-attach ini sa isa ka mahogani nga kahoy Bombo Andrew. So ang investigasyon subong sa mga kapulisan nagapadayon Bombo Andrew bangod man nga sunod sa pamilya, wala man ini siya kuno sang iban pa nga kontra Bombo Andrew kag wala man ini siya iban nga cases sa police station, pero sa mental naman niya Bombo Andrew amo pa na gina-check yaro sang kapulisan kay may ari ini sila information nga nabaton nga may problema sa paminsaron ining biktima, pero gina-confirm pa na sang mga kapulisan Bombo Andrew kag sa information man nga nakuha sa pamilya. January 20 ini alas 6 gabi naghalin ang biktima sa ila sini nga balay kag nagamba lang sa iya sini nga pamilya nga may baklon lang sa proper sa nga La Castellana, pero wala na ini siya nakabalik Bombo Andrew kag 9 PM sa antis na tamo ini nga insidente Bombo Andrew, antis ini siya nasapwa 9 PM nakitaan pa ini siya sa syudad sang o kon sa proper sang La Castellana Bombo Andrew. So Bombo Andrew, pamatian bala nato no ang pahayagi kan kay Police Captain Ron Darrell Migos. Upon the arrival of the first responders, ma'am, investigator, they saw the victim naked and tied, both hands were tied, and at the same time his neck was tied up with his pants hanging on the tree, ma'am. We cannot say na game torture, ma'am. We will depend on the postmortem examination result. If there was hematomas and other, it will depend on the result of the postmortem, ma'am, kung may mga pa po siya, ma'am. Bruises or what. Okay. So sir, paano ini na-identify ini nga biktima, sir? At around 8 o'clock in the morning, ma'am, we asked, because ang victim, ma'am, is well-known sa Barangay Robles, and he is a tricycle driver and also a resident of Hacienda Grande Overflow. So, kilala sa area, ma'am. For police record, or criminal record, the victim has no any criminal record, ma'am. But for medical record or medical purposes, it will be the health office na po ang bahala kung may medical record man siya na existing before. Because they are telling us na may psychological problem siya, and we cannot declare it na may psychological problem din siya unless we are holding pertaining documents regarding on him. As of now, ma'am, we're trying to conduct a thorough investigation, the last whereabouts niya, and as of today, ma'am, we found out na until 9 PM may nakakita pa na he's still alive, and ari pa din siya sa Banwa, sa Australia. Bali, ang victim, ma'am, is wala naman pong mga kaaway or kontra. We keep on asking the family, the mother, and they told us na wala naman po siyang nakalitan or na-argabyadong tao. Okay. So isa sa katricycle, may pamilya ini siya, may mga kabataan? Wala po, ma'am. Wala po. Single ini siya? Yes. Ma'am, even though na may makita ba visual, ganito lang po kung ano talaga yung mga nakita ng nakita natin, but we will depend nga po sa postmortem examination, because the medical legal will put it kung ano talaga yung cause of death niya, and other wounds po kung meron man. Bombo Carlate, as of sa singing investigation sang La Castellana PNP dira, doon ang kita may mga lagob na Iya sa Bombo Andrew, sa mo pa na no, ginahulat pa inila ang resulta Bombo Andrew para at least mahibaluan kung ano ang ginalinan o kung ang rason sa iya sini nga kamatayon Bombo Andrew, kag at least no matumod man kung sino ini ang naghimo sa biktima Bombo Andrew. Imagine nakabaklid ini siya
kag ang iya siniya nga liog nakahigot ba kag ang nakahigot sa liog yan nakahigot pa sa isa ka kahoy nga mahugani Bombo Adro. Grabe man ang obra nila, no? Ba siguro bala Bombo Carla, natripan ni siya bala, no? Amuning mabudlay subong especially sa amuning nga panahon bala Bombo Carla, kung matripan kay sa mga alikod dira, hindi ba kanuloy kay gidya kung way kada ba ibato. Hindi niya Bombo Carla isa lang katao nagubra sini sa iyap, grupo ni, lani katao nagubra. Kay kabalo man kita sa amuning nga edad nga 40 anyos, may ang persa sini Bombo Carla ya, kung ikaw lang isa lang alangon kanimo, no? Tatlo kun apat siguro ka persona ang naghimo ni sa iya. Kay ang sitwasyon niya bala Bombo Carla hindi nami tanawo, no? Kay do ka budlay sang ginhimo sang suspect, no? Do gin pang ano ni siya? Ang dugin paghigot-higot ni Bombo Carla kay ng sitwasyon niya do binansuli lang sa Amo gani Bombo Andrew no ti mayara pa sa nga na-recover sa crime scene Bombo Andrew may black belt, may black and white nga checkered nga jacket, mayara sa nga brown leather wallet kag mayara pa sang pork barbecue sa sulod sang plastic Bombo Andrew. So basi posible nga amo ini ang gimbakal sang biktima sa proper La Castellana Bombo Andrew sang naghalin o kung sang naglisensya ini siya sa iya sini nga pamilya Bombo Andrew. Diba si tuod no kag ang iya tong mga binakal ba sige pangkaon man to sa mga suspekto Bombo Carla? Gani Bombo Andrew no ti mayara pa ya sang depende wala lang ta kabalo Bombo Andrew kay mayara pa sang pork barbecue nga nakitaan sa sulod sang plastic Bombo Andrew. Kaya mo gina no. So ang mga suspect Bombo Carla ti ang naghimo ni tani konsensya hold man bala. No kay kabalo kita nga inaaligar na may diferensya sa panghuna-huna ba siguro isa lang ni Guro Bombo Carla kung natripan ni siya bla, no? Kay ang area daan sa kundi ni siya nasa Puan tido damo sang kahoy, no? Especially mahogany plantation dra Bombo Carla ti mahogany daan ti dabong na yang iyab lang dahon bala. Kung madamo sang dahon iti do medyo siot gurong lugar. Kung di siya nga gindala sang sini nga mga suspect kag didto gin tripan o kung gin gin patay bala basta gin paantos pa ni sa Bombo Carla o kung kastigo ni sa amo gigani Bombo Andrew no ti pertigid ka sakit sa iya sini nga sitwasyon Bombo Andrew. Imagine gin baklid ini siya nanto bala iya sini nga liog nakahang pa ini no kay tungod nga ginhigot pa ang dilargo ni blue pants ini no nga ginhigot sa iya liog ginigot pagid sa kahoy ti imagine. Hindi yaman ni siguro mahimo ang amo ni Bombo Andrew nga siya mismo ang maghigot sa iya sining kaugalingon man sa kahoy Bombo Andrew nga nakabaklid ang iya sining mga kamot. Amo gid Bombo Carla no. I-update na bantayan na kay ano ni siya may mga possibilities ni Bombo Carla no kag isa pa sa investigation duay man nakambal ang kapulisan sa La Castellana nga may foul play wala sang foul play. Yes, Bombo Andrew kay tido kalayo gid no kung mayara sa kung wala sang foul play. Yes, kalayo gid Bombo Andrew kay imagine sa paghigot pa lang mga higot pa lang nga natabo sa biktima do ka duwa na gid. So padayon ang investigasyon sang kapulisan sang La Castellana Bombo Andrew regarding diri sa nagluntad nga ako na ininakitaan nga nasa Puan Bombo Andrew. Gani man no kabahol gid kamot mo ga sululubra. Sululubra pila ka bilog kamot mo anong kabilog ikaw lang na mismo mahigot sina no. Well Bombo Carla may pila ina ka mga individual sa likod sa pagpatay no sa sininga 40 anyos dira sa Banwa sa La Castellana. Bombo Carla, thank you gid. Yes, Bombo Andrew, sa mo'y nag-report, tagikan sa patrol, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa patrol, kagindulong sa aton ang update no sa ginpatay o kung ginaligar nga ginpatay nga na lalaki no nga nagayedad sa 40 anyos dito sa may Hacienda Grande, Barangay Robles sa Banwa sang La Castellana. Makita nyo dara no ang mga laragway nga gina-flash sa aton nga Facebook Live. Amo na ang iya nga kahimtangan no sang nasapwan ang ini nga biktima. Ang pamilya to nagalao man to nga basi makapauli to sa ila nga balay no ang ini nga 40 anyos nga lalaki. No si galing kumuraon sang 20 pa ni siya galito naghahalin sa ila sa nasapwan siya kahapon sa alas 6:45 sang hapon.
nga muna to ang iya nga sitwasyon nga nakabaklid na, no? Ang ina bala nga mga ulubrahon, no, hindi na ya hindi na insakto ang panimuot sa nagobra sina, no? Mo nang budlay bala, no, subong ang droga lapnago na gidya. Sa mga ibanda na itong mga kuturan, mga adiko da nga naghalay gamit sa nga illegal nga droga. Kung ano na magsulod sa ilan nga utok ya, ti ilan na lang na obrahon. No, kung sino daya karon ng inosente dara karon nga mga tripan nila kung magustuhan da nila bing obrahon da nila, gusto nilang obrahon da nga hindi maayo, ti makaluluoy gid ang ina nga biktima. Sige, time check 9 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon, no? Dugay-dugay ari na atong Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. No, batayan ni nato ng mga latest update man sa pila ka mga national and international news. Kag sa mga balita sa hinampang kaga sa artista man. Subong ang kaso subong sa aton 32,000 plus naman, no? Ka mga COVID-19 cases sa bugos nga pungsod Pilipinas. Ti ang Okta Research naga-assume, no? Naga-assume nga before mag-end ang ang January, no? Bulan sang January, maganubo ang aton nga kaso when comes sa COVID-19 cases. Ang Okta Research niya, do hindi kita nakinsindi, reliable lang source o kon palagpat. Sige. So, bantayan na nato, no? Standby ka mo dira kaya rin nato nga Bombo News Center. News Center, please come in. Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition na 22 na sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Isa pang bangko sa Pilipinas na bunyag na target din ng hackers, tinututukan na huyan ng NBI. At sa ating international news, posibleng pang-aatake ng Russia, pinaghahandaan na ng Ukraine military. At NDRRMC, minomonitor na ho kung posible pa rin daw makapagtala ng mga pinsala kaugnay ng 6.1 magnitude na lindol doon sa Davao Occidental. Ilang highlights naman sa Dinagyang Festival 2022 gaganapin ngayong gabi sa Iloilo City sa kabila yan ng Alert Level 3 status ng lungsod. Ang DOLE naman magsisimula ng tumanggap ng mga aplikasyon para sa Camp 3 Cash Aid para ho dun sa mga manggagawang nawalan ng trabaho at nakatakda ho yan sa susunod na araw ng Lunes. Dagdag pang balita mula sa ibayong dagat, airstrike doon sa Yemen, isang Yemen detention, kinundinayan ng United Nations. Sa ating balitang palakasan, longest reigning champion mula sa Amerika na si Gary Russell Jr. yamado raw sa magiging laban sa ating kababayan at target na mapanatili ang corona sa big fight bukas. Pero yung Pinoy challenger na si Mark Magnifico Magsayo, gugulatin naman daw ang mundo ng boxing. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Iginit ni Commission on Election Spokesperson James Jimenez na ang mga kandidato sa pagkapresidente at vice-presidente sa darating na eleksyon ngayong taon ay dapat na mangako na sasali sa mga debate sa COMELEC na magsisimula ho sa susunod na buwan. Ginawa ni Jimenez ang naturang pahayag matapos na tanggihan ni presidential aspirant at dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na lumahok sa isang presidential interviews. Para sa araw na ito, nauna nang sinabi ng tagapagsalita ng COMELEC na ang batas ay hindi nangangailangan ng partisipasyon ng mga kandidato sa pampublikong debate at hindi maaring obligahin ng poll body ang mga kandidato na magpakita. Gayunman, madalas lumahok ang mga kandidato sa ganitong uri ng pampublikong forum dahil naman sa massive airtime. Sinabi ni Jimenez na nagpaplano ang COMELEC na magsagawa ng isang pampublikong debate.
kada buwan para sa mga kandidato sa pagkapangulo at pangalawang pangulo. Simula yan sa pagpasok ng Pebrero hanggang buwan ng Abril. Sisimula na umano ang pagpirma ng Memorandum of Understanding sa bawat kandidato para magkasundo sila sa mga alituntunin sa mga isasagawang debate. Ang panahon ng kampanya para sa mga kandidato para sa pambansang posisyon ay magsisimula sa Pebrero 8. Ang panahon naman ng kampanya para sa mga lokal na kandidato sa kabilahong banda ay magsisimula naman sa 25 ng Marso. Ang 2022 national and local elections ay nakatakda namang idaos sa Mayo 9. Sa iba pang mga balita, isa pang bangko, target din ng mga hackers na tinututukan na ng National Bureau of Investigation. May pagulat si Bombo Gerald Uleb. Tuloy-tuloy daw itong pakikipag-ugnayan Bombo Jane, Bombo Dennis ng National Bureau of Investigation o NBI sa isang bangkong target din daw ng hacking. Kasunod na rin ito ng pagkakahuli sa 5 individual na sangkot dito sa hacking incident na punterya itong BDO noong buwan ng Disyembre. Ayon kay NBI Cybercrime Division Head Victor Lorenzo, lumalabas sa kanilang investigasyon na mayroon pa raw isang bangko itong target ngayon ng mga hackers. Hindi na muna ito pinangalanan ng NBI para hindi malagay sa alanganin ang naturang bangko. Kung maalala, isinalang na po sa inquest proceedings sa harap ng Office of the Prosecutor General ang 3 sa 5 mga individual na isinasangkot dito sa hacking incident. Yung dalawa dito ay kinilalang si Nachi Fountain Aneque o alias Daddy Champa at yung isa naman ay si Chukwemeka Peter Nwadi na kapwa mga Nigerian nationals, habang mayroong isa pa na kinilala naman na si Jerome Anthony Tapua or itong alias Jawan. Sa ilabas na statement ng NBI, nahaharap itong mga suspect sa kasong trafficking in unauthorized access devices at itong sa ilalim po yan ng Republic Act 8484, yung Access Device Regulation Act of 1998. Mahaharap din sila sa kasong misuse of devices sa ilalim po ng Republic Act 10175 o itong Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa ngayon ay tinutunton na rin ng NBI ang mas marami pang mga suspect na sangkot dito sa hacking incident ng naturang bangko noong Disyembre. At nakilala na raw ng mga otoridad yung mas marami pang mga individual na mayroong koneksyon sa naturang insidente na nakaapekto sa 700 na BDO Unibank clients. Ang mga naarestong individual ay bahagi ng Mark Nagoyo Hayes Group. Ang dalawang Nigerian citizen nga ay naaresto sa entrapment operation na isinagawa ng NBI Cybercrime Division sa Mabalacat City sa Pampanga noong Enero 18. Bombo Gerald. Okay. Konting flashback nga para lalo na doon sa mga taga-subaybay natin na talagang nakatutok dito sa mga ganitong issue. Paano nga ba nang bibiktima itong grupo na ito para at least maging aware pa lalo yung ating mga kababayan dito sa mga nagiging biktima ng ganyang modus operandi, Bombo Gerald? Ito, Bombo Dennis, yung isa doon sa mga informant na umamin dito sa National Bureau of Investigation. Makinig, lalong-lalo na yung mga napapadalhan ng mga text messages kasi ang ginawa raw nitong mga hackers ay nagsagawa sila ng text blast. So yung 700 na mahigit na yan na biktima dito sa hacking incident ng BDO, yung ilan dyan ay talagang sumagot or clinic yung link na ibinigay ng mga hackers. Once na clinic yan, Bombo Dennis, ay pupunta kasi yan sa link na bubuksan. Yung link na yon, once na binuksan mo ay na parang naibigay mo na yung mga impormasyon mo dito sa mga hackers. And then mayroon kasing hinihinging one-time password. So kapag yan binigay, Bombo Dennis, ng mga biktima ay na-access na yan, makukuha na yung one-time password nung mga hackers, hindi na babalik doon sa may-ari nung mga bank account na yan,
kundi yung mga hackers na yung makakakuha ng one-time password na yan at dyan na nila mabubuksan yung bank account ng mga biktima at once na nabuksan na nila yan, pwede na nilang i-transfer sa ibang bangko. So ganyan yung nangyari, Bombo Dennis. So babala na rin ito dito sa mga listeners natin, sa ating mga kababayan, na kapag mayroong naipadalang mga link sa inyo na mayroong sinasabi dyan na kung ano-ano na mag-register, ay wag itong patulan. I-delete na lang kaagad dahil posibleng ma-access sa pamamagitan lang ng pag-click dyan, Bombo Dennis, ay ma-access na nitong mga hackers yung impormasyon na nilalaman, lalong-lalo na ngayon yung kahit sa Facebook na lang po, Bombo Dennis, ay kailangan yung mga impormasyon dyan na sensitibo para makapag-login or makapag-create ng account dahil yan yung hinihingi ng mga social media accounts ngayon. So yung mga kababayan natin, kapag mayroong kahina-hinalang na isend dyan na may mga offer kasi ito, Bombo Dennis, may mga sinesend na na ganito ganyan para maengganyo yung ating mga kababayan. So kung kahina-hinala ay ang payo dyan ng NBI ay agad na lang i-delete para hindi ma-tempt itong ating mga kababayan na buksan pa ito na yan yung maglilid talaga ng hacking, Bombo Dennis. Okay, so lumalabas dito parang nare-redirect. Hindi dun sa mismong link na yon magpipill up ng mga impormasyon yung isang individual, kundi talagang napupunta na dun sa link ng hackers. Kasi may nakausap tayo, wala naman siyang pinilapan na mga form, wala naman siyang nilagyan ng mga impormasyon. Pero lumalabas na nakuha pa rin yung kanyang data, Bombo Gerald. Tama ka dyan, Bombo Dennis, redirect yung tawag dyan na once na kapag clinic lang yon, Bombo Dennis, ay talagang yung impormasyon, lalong-lalo sa ating mga mobile phones ngayon, ay yung mobile phones pa lang na yan ay pwedeng makuha na yung mga impormasyon dyan na mga sensitibo, Bombo Dennis. Kaya naman, yung mga kababayan natin mag-ingat doon sa mga naipapadalang mga text blast na ganyan dahil posibleng yung iba, ito, Bombo Dennis, yung iniimbestigahan ngayon or yung NBI na nakikipag-ugnayan doon sa isang bangko na yan, posibleng ganyan din yung modus ng mga hackers na magpapadala sila nung kung ano-anong link dyan na clickable na magre-redirect sa kanila once na clinic yan, Bombo Dennis, at makukuha na nga kaagad yung mga impormasyon ng mga hackers, Bombo Dennis. Okay, so iba pang issue pala yung binabanggit din ng NBI na money mule, Bombo Gerald. Iba pa ito dito sa mga hackers na ito. Ganun ba? Oo, Bombo Dennis, pero yung binabanggit ngayon ng NBI na itong isa pang bangko ay hindi pa nila talaga maibigay kung anong bangko yan, Bombo Dennis, dahil ito nga, mistulang baka hindi lang ito yung tinatarget ng mga hackers. Inamin lang nung nahuli or itong informant, Bombo Dennis, na mayroon pang target kasi itong mga hackers na to at mayroon silang mga kasamahan pa na iba, kaya ito muna yung tinutuntun ngayon ng NBI nang sa gayon ay magkaroon sila ng mga impormasyon pa kung paano at kung ano pa yung mga bangko na tinatarget ng mga hackers. Disyembre nila isinagawa yan, sabi ng informant, Bombo Dennis, dahil pagdating ng Disyembre, dyan kasi pumapasok yung mga maraming pera, yung mga biktima, lalong-lalo ng mga OFWs nagpapadala ng pera. So yun yung time na sinamantala nila dahil marami yung may mga bonuses, mayroon yung mga pamilya doon sa mayroon yung mga nasa abroad na magpapadala ng pera sa kanilang mga pamilya. So yan yung sinamantala ng mga hackers noong buwan ng Disyembre, kaya malaki-laki yung nailipat nilang pera. Pero so far naman, Bombo Dennis, sabi ng NBI ay hindi na ilabas itong naturang pera, nandun lang sa account ng Nagoyo na yon, pero hindi na ilabas. So na-hold ngayon ng bangko yan, Bombo Dennis, at walang nailabas na pera naman dito sa pagkahack ng account na yan. Yun lang yung maganda sa ngayon dahil walang nailabas na pera, Bombo Dennis. Oo, pero kapansin-pansin, malalaking bangko yung binibiktima nila ng mga hackers na ito, Bombo Gerald. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Biulep, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 11 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Tinatayang nasa 1.3 bilyong piso
ang nakalaang pondo para sa mga improvement projects ng forecasting at warning system ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA para sa taong ito. Sa isang interview, sinabi ni PAGASA Deputy Administrator Dr. Esperanza Cayanan na patuloy na nagdaragdag ang kanilang ahensya ng mga radars sa buong bansa para lahat ng area ay masakop nito at mabigyan ng maagang warning ang mga kababayan natin, lalo na kung mayroong bagyo at iba pang uri ng sama ng panahon na kinakailangang bantayan. Dagdag pa rito, tinatrabaho na rin nila ang improvement ng kanilang data management system, ibang weather, climate at flood information system. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni PAGASA Deputy Administrator Dr. Esperanza Cayanan. Ang budget po ng PAGASA ngayong 2022 ay nasa 1.348 billion pesos. At ang karamihan pong proyekto namin ngayon ay para po sa improvement ng ating forecasting and warning system. So pinag-iibayo po natin o ina-upgrade po natin yung ating mga facilities. So yung radar po natin ay patuloy po tayong nagdadagdag ng radars natin all over the country para po lahat po ng area ay masakop nito at mabigyan ng maagang warning ang ating mga kababayan, lalo na po kung may bagyo. So by 2022 po, actually medyo na-delay itong completion ng additional radars natin dahil ang target namin talaga is by 2021 ay 20 radars na all over the country. Medyo naapektuhan po ng pandemic yung mga construction and installation. But by 2022, makukumpleto po itong 20 radars all over the country kasi may existing na po tayong 17. So yung 3 po ay to be completed this 2022. And din po dito, PAGASA po ay nagwo-work para po sa ating completion ng backup o weather system natin or disaster recovery sa Cebu. So doon para po may sarili din tayong PAGASA na pwede po siyang mag-up kung sakaling dito naman sa Metro Manila magkaroon ng kunyari malaking disgrasya kagaya ng lindol o kung maapektuhan yung forecasting dito sa Quezon City, may backup po tayo sa Cebu. We are also working for the improvement po ng ating data management system at saka po yung ibang information, weather, climate, and flood information system dahil uso na po ngayon yung digitization and mga IT system po ang pinag-i-improve natin ngayon. Tinighuyan ni PAGASA Deputy Administrator Dr. Esperanza Cayanan. Samantala naman sa ating international news, kinundinahan ng United Nations ang airstrike sa isang Yemen detention center na ikinamatay ng mahigit 70 katao. Ang pasilidad sa Saada, isang kuta ng kilusang rebelding Houthi sa hilagang kanluran ng Yemen. Tinamaan ito ng airstrike. Sinabi ng kalihim ng general ng UN na si Antonio Guterres sa isang pahayag na kailangang itigil ang escalation. Sa isang pahayag, itinanggi ng Saudi-led coalition na lumalaban sa mga rebelding Houthi sa bansa na ito ay nagsagawa ng airstrike. Sinabi rin ng koalisyon na ang site ay wala sa listahan ng mga target na iwasan na napagkasunduan sa United Nations at hindi ito naiulat ng Red Cross. Ang mga puwersa ng koalisyon na pinamumunuan ng Saudi ay lumalaban sa mga rebelde mula pa noong taong 2015. 10,000 sibilyan kabilang ng higit sa 10,000 mga bata ang napatay o nasugatan bilang direktang resulta ng labanan. Milyon-milyon naman ang nawalan ng tirahan at karamihan sa populasyon ay nasa bingit ng taggutom. Ilang oras pagkatapos ng airstrike, ang mga rescue worker ay naglalabas pa rin ng mga bangkay mula sa mga durog na bato at ang pag-asa na makahanap pa ng mga nakaligtas ay wala na. Ang eksaktong bilang ng mga nasawi ay hindi pa malinaw. Sinabi ng Medicines Sans Frontiers na hindi bababa sa 70 katao ang namatay at ang bilang ay inaasahang tataas pa. Sa mga dagdag pang balita,
Bilang ng mga pasahero na nasita at pinababa dahil doon sa no vaccine, no ride policy ay bahagyan ng bumababa ayon sa DOTR. May report si Bombo Dave. Vincent Pasit. Bombo Dennis, Bombo Jane, nababawasan ng araw ang bilang ng mga pasaherong sinita ng mga otoridad nang dahil pa rin sa umiiral na no vaccine, no ride policy. Ayon nga sa Department of Transportation, sinabi ng Interagency Council for Traffic na kanilang naobserbahan na sinusunod din naman ng mga mananakay ang naturang polisiya. Enero 17 ng formal na ipinatupad ng Department of Transportation at mga attached agencies nito ang naturang polisiya na naglilimita sa access sa pampublikong transportasyon ng mga taong hindi pa bakunado kontra COVID-19, maliban na lamang sa ilang mga exempted na individual. Ayon sa ilang mga mambabatas at grupo, anti-poor ang naturang hakbang pero iginit ng DOTR na layon lamang ng polisiyang ito na maproteksyonan ang lahat ng mga publiko kontra sa COVID-19. Bombo Dennis. Okay, Bombo Dave, dito ba pare-pareho yung setup ng pagharang dyan sa mga bumabiyahe na walang vaccination card, katulad sa Metro Manila, ganun din ba sa Laguna, Batangas, Bulacan at hanggang sa iba pang area ng ating bansa? Oo, Bombo Dennis, kapare-parehas lamang yung paraan kung paano isinasagawa ng DOTR itong no vaccine, no ride policy. At bukod dyan nga, isa din sa mga binabantayan talaga kung bakit sinusunod ng mga operators ang naturang polisiya kasi may mga tauhan yung DOTR, Bombo Dennis, na hindi naka-uniforme pero sasakay sa mga pampublikong transportasyon at kung meron silang nakita na hindi sumusunod sa naturang polisiya ay kaagad nila itong sisitain, hindi kaya bibigyan ng warning, Bombo Dennis. No? So ang sinasabi ng mga operators din, Bombo Dennis, na dito sila nag-iingat kasi baka yung magiging resulta nito, baka bawiin daw yung kanilang pangkisa at baka tuluyang hindi na sila makapag-operate. Pero dito sa pagsita sa mga commuters na walang hawak o maipakita na kumpletong vaccination card, Bombo Dennis, yung mga tawag nito, yung mga konduktor, yun sila, yung mga naninita at nagtitiyak na mayroon talaga na sapat na mga dokumento yung mga commuters bago sila payagan na sumakay at makabiyahe, Bombo Dennis. Alert level 4 yung iba, Bombo Dave. Dito naman sa Metro Manila, alert level 3. So paano yun? Paano magtutugma yung mga policy na ini-implement? Di ba dapat mas mahigpit doon sa alert level 4? Oo, wala pang nailalabas na formal na announcement yung Department of Transportation sa kung paano yung magiging sistema hindi sa mga lugar na nasa ilalim ng alert level 4. Pero kung titingnan natin yung mga rekomendasyon naman na ibinibigay ng IATF, Bombo Dennis, talagang hinihimok yung publiko na kung maaari sila na rin talaga mismo yung wag na masyadong lumabas kasi sa kanilang lugar mataas pa yung mga naitatalang bagong bilang ng bagong kaso ng COVID-19. Kaya dito sa Metro Manila, kahit naka-alert level 3, talagang binabantayan ng DOTR tsaka kaya nila ipinapatupad yung naturang hakbang na ito upang sa gayon hindi na mag-escalate pa yung kasalukuyang sitwasyon. Sige, maraming salamat, Bombo Dave. Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo. Samantala naman, binabantayan ng mga opisyal ng kalamidad ang epekto ng magnitude 6.1 na lindol na tumama sa baybayin ng Sarangani, Davao Occidental kaninang umaga. Sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, inalerto na nila ang Regional DRRMO Office sa Davao Region para magsagawa ng initial damage assessment. Sa sandaling ito, wala pang naiulat na mga epekto dulot ng lindol. Gayunpaman, ang National Operations Center at Regional Disaster Risk Reduction Management sa Region 11 ay patuloy na sinusubaybayan ang sitwasyon. Wala pa ring ulat ng nasawi. Ayon sa Philippine Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, natunto ng epicenter sa layong 275 kilometers timog silangan ng Balot Island sa Sarangani, Davao Occidental kanina mga alas 10:26 ng umaga. Una itong naitala na magnitude 6.5 na lindol, ngunit binago ito ng PHIVOLCS sa magnitude 6.1. Sa hiwalay naman na advisory, sinabi ng NDRRMC na ang mga aftershocks ay
at pinsala ay inaasahan. Nararamdaman naman ng Intensity 3 sa Sarangani, Davao Occidental habang naitala naman ng Intensity 1 sa Lebak, Sultan Kudarat. Napansin din ang Instrumental Intensity 1 sa General Santos City. Ang mga residente sa mga pitadong lugar ay sinabihan na mag-ingat dahil pa rin sa inaasahang aftershocks. Standby ang Bombo Radyo Iloilo. Nandiyan na ang Bombo Radyo Iloilo mga kabombo. Dahil may ilang highlights ng Dinagyang Festival 2022 ay ngayon ho nakaschedule na gabi. Pero may mga paghihigpit na umiiral. So paano kaya i-reconcile yung sitwasyon at yung mga events na idaraos? May pag-uulat live ang Bombo Radyo Iloilo. Bombo Dennis, Bombo Jane, magandang gabi. Live tayo ngayon na nagre-report dito sa harap mismo ng San Jose Parish Placer sa Iloilo City proper, kung saan ay sinasagawa ngayon ang taunang religious sadsad na pag-alaman sa ngayon ay nasa sa ilalim pa ng alert level 3 status sa lungsod ng Iloilo, ngunit hindi ito naging hadlang upang magganap pa rin ang ilang mga highlights sa Dinagyang Festival 2022. At ito nga ngayon ay kakasimula pa lang ng religious sadsad. Sadsad sa lingwaheng Visayan ay nangangahulugan itong sayaw o saot. So mga tao ay tumutungo sa religious sadsad upang mag-cheer o isigaw ang kanilang mga personal intentions, yung mga pangarap nila para sa kanilang pamilya, sa kanilang sarili, o kung anumang mga nais nilang makamit sa buhay sa tulong ni Senyor Santo Niño. Bagamat ito ay natuloy ngayong gabi, ngunit limitado lamang ang bilang ng mga deboto na pinayagan na pumasok sa loob ng simbahan. At ang mga deboto naman na nasa harap ng simbahan, kung nakikita mo sa likuran natin ngayon, ay ito yung mga hindi na pinayagan pumasok dahil limited number of seats lamang yung nasa loob ng simbahan. At maliban sa religious sadsad ngayong gabi ay gaganapin din ang coronation night ng Miss Iloilo 2022 pageant. 8 mga kandidata maglalaban-laban para maiuwi ang 3 titulo o 3 korona, ang Miss Iloilo Universe, ang Miss Iloilo Binibini at Miss Iloilo World. Inaabangan din ang pagpunta ngayong gabi ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo na sang papasa ng kanyang corona. Kung matatandaan nga natin, noong nakaraang taon ay hindi na isagawa ang pageant and nag-appoint lamang ng representative ang lungsod ng Iloilo. Pero ngayon ay todo exert sila ng effort para may mga bagong Ilonggang makokoronahan. At bukas ng umaga, ito yung huling araw ng week-long celebration ng Dinagyang Festival, ay gaganapin naman ang Dinagyang Ati-Ati Tribes Competition, kung saan 7 mga tribo ang maglalaban-laban. Napag-alaman na nakaraang taon, ito ay exhibition lamang ng kanilang performance. Ngunit bukas ay kompetisyon na ang magaganap. Narito Bombo Dennis, pakinggan natin ang naging mensahe din ni Reverend Father Renchi Vicente Senyoro, ang Korap Paroko ng San Jose Parish Placer. Ang Dinagyang Festival actually, no, it is a merrymaking, of course, with the intentions of praising and thanking Senyor Santo Niño. Pero syempre, una sa lahat, so dapat talaga bumalik po tayo sa talagang yung ating pinanggalingan, yung Novena Masses, ang pagsamba sa ating mahal nga Senyor Santo Niño bilang pagpapasalamat sa Kanya at pagpapakita din ng ating pagmamahal sa Kanya. Pagmamahalan na dapat ipinakita din ng bawat isa sa ating kapwa. Narinig ang tinig ni Reverend Father Renchi Vicente Senyoro, ang Korap-Paroko ng San Jose Parish Placer. So tatagal ng 1 oras kasi nagsimula ito eksakto alas 6 ng gabi. So mga alas 7 ay matatapos na itong religious sadsad. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, Bombo, ayan, ang concern natin ay yung pagsunod pa rin dito sa health protocols dahil syempre masaya man ang aktibidad, hindi masaya na kung sakasakali na
magkakaroon ng mga panibagong problema na magiging dulot, Bombo Ayan, kung sakasakali? Ang nangyayari ngayon, hindi natin maikakaila na may lumalabag talaga sa protocol, lalo na sa physical distancing. Noong nakaraang linggo nga, nung ginanap itong opening salvo dito mismo sa harap ng Iloilo City Hall, kasi halos magkakaharap lang naman ang Iloilo City Hall at saka yung San Jose Parish Placer Church. So, nalabag talaga yung protocol ng dinagsa ng mga Ilonggo din ang opening salvo. And ngayong gabi ay same scenario din. Although may mga pulis na nagbabantay para na walang lumabag sa protocol, ngunit hindi talaga lahat mababantayan. And yung iba na mga residente din dito sa lungsod hindi talaga nagpapigil dahil inabangan din talaga nila itong religious sadsad ngayong taon, Bombo Dennis. Okay, so maliban dito sa event ngayong gabi, Bombo Ayan, meron pa bang mga upcoming events para hindi naman magsiksikan sa iisang okasyon? Baka naman meron pa bukas sa mga susunod na araw, Bombo Ayan? Yung magaganap na lamang bukas ay Novena Masses mula umaga hanggang hapon. Bukas ng umaga, yung magiging presider and homilist ay si Most Reverend Jose Romeo O. Lazo Didi, ang Arsobispo ng Archdiocese of Haro. Bukas na yan ang umaga. And after ng kanyang misa ay gaganapin nga itong Ati Tribes Competition. Ngunit virtual lamang ito. Mapapanood ito sa digital platforms. Mapapanood din siyempre sa Bombo Radio Iloilo na Facebook page. Ngunit canned o produced na nga itong nasabing mga performances ng 7 mga tribo. Noong nakaraan, nag-perform sila sa harap mismo ng Freedom Grandstand. And first na dalawang beses silang i-judge yung performance nila sa Iloilo Freedom Grandstand. And yung performance nila bukas sa entire production na, yung complete na, canned na at magiging convenient na lamang sa mga manonood na hindi na kailangan pumunta sa venue at nasa kanilang bahay na lamang manonood sa digital platform, sa Facebook, and mapapanood din siyempre sa page ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Pero mag-iingat pa rin kayo dyan na Bombo Ayan at sa lahat ng mga nakasubaybay sa atin dyan. Maraming salamat. Maraming salamat, Bombo Dennis. Live mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pamasa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Samantala naman ang mga pinagmumula ng tubig sa 12 bayan sa Southern Leyte na tinamaan ng Bagyong Odette ay natagpo ang positibo sa E. coli. Ayon yan sa pag-aaral na isinagawa ng Regional Health Department dahil 50 katao sa lalawigan ang nagkasakit ng acute diarrhea. Ang 12 bayan ay ang Anahawan, Buntok, Hinundayan, Libagon, Liluan, Macrohon, Malitbog, Padre Borgos, St. Bernard, San Ricardo, Sogod at Thomas Opos. May 69 na sample ng tubig ang nakolekta mula sa 16 na LGU sa lalawigan para yan sa random na testing sa kalidad ng tubig na nakolekta mula sa mga pinagkukunan na kinabibilangan ng mga hand pump, reservoir at mga koneksyon sa bahay. Sa 50 na kaso ng diarrhea, ang Maasin City ang may pinakamarami na nakapagtala ng 12. Sinundan ng San Ricardo na may 9 na kaso at Pintuyan, San Francisco naman, 6 bawat isa. Si Dr. Mark Steven Kapungkol, ang pinuno ng Regional Epidemiological at Surveillance Unit at Health Emergency Management Section ng Department of Health sa Eastern Visayas, kinumpirma na ang mga talamak na watery diarrhea na mga kaso ay nakita sa mga rural health unit. Gayunpaman, walang pasyente ang na-admit sa hospital at walang naitalang nasawi. Pinayuhan ng Department of Health ang mga residente na magpakulo ng tubig o gamutin ito bago inumin. Ipinaalam din ang mga LGU na magbigay ng logistic tulad ng watering. Ang pangangailangan ng i-rehabilitate at pahusayin ang mga pinagkukunan ng tubig ay ipinapayo din ng Department of Health. Ang Philippine Red Cross naman ay nagsimulang maghatid ng ligtas na inuming tubig para yan sa mga residente sa ilang mga apektadong bayan. Oras natin, 31 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi.
Nagpadala ang Department of Science and Technology o DOST ng mga ceramic water filter sa mga lugar na tinamaan ng bagyong Odette. Yan ay bilang tugon doon sa kumakalat na mga sakit. Sinabi ni DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña na 50 ceramic water filters ang nakadeploy na doon sa Caraga Region at maging sa Cebu. At ang DOST sa pamamagitan ng mga hensya at ng tanggapan ng rehiyon ay nagpaabot na rin ng tulong sa mga biktima ng bagyong Odette na matatagpuan dyan sa Region 6, Region 7, Mimaropa at maging sa Caraga Region. Iniulat din ni De La Peña na may kabuuang 73,000 mahigit na mga piraso ng iniayos na pagkakahanda ng mga Nutriban at gayon din yung iba pang mga tulong para sa maayos na kalusugan ng mga residente ang naipamahagi dyan sa Surigao City. Maging sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at iba pang mga karatig na lugar inaabutan din ng tulong. Samantala, nagsagawa naman ng relief efforts ang DOST Mimaropa sa pamamagitan ng Philippine Seafarers Training Center dyan sa Sitio Kabugawan, isang liblib na isla huyan dyan sa Barangay Poblasyon, Dumaran dyan sa Palawan. Nakikipag-ugnayan na rin ang kanilang hanay sa 56 na mga kabahayan na kanilang tinutulungan. May kabuang 100 relief packs ang naihanda at bawat pakete ay naglalaman ng mga pagkain, hygiene kits at sobrang relief packs. At ito naman ay inilipat sa Municipal Social Welfare and Development Office para maipamahagi sa iba pang apektado na mga lugar. Samantala naman ang Department of Labor and Employment magsisimula ng tumanggap ng application para yan sa Camp 3 Cash Aid para sa mga manggagawang nawalan ng trabaho. Narito ang karagdagang pagulat ni Bombo Everly Rico. Sisimulan na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagtanggap ng aplikasyon para sa nagpapatuloy na programa ng ahensya na Camp 3 o Cash Assistance Program para sa mga manggagawa na naapektuhan ng umiiral na Alert Level 3 sa Metro Manila at iba pang mga lugar sa Pilipinas na inilagay sa Alert Level 4 simula sa araw ng Lunes, Enero 24. Ayon kay DOLE Assistant Secretary for Employment and General Administration Cluster Dominic Tutay, ang matatanggap na financial assistance ay nagkakahalaga ng 5,000 pesos mula sa 1 billion pesos na pondo ngayong taon sa camp. Ang mga kwalipikado dito ay ang mga manggagawang nawalan ng trabaho dahil sa permanenteng pagsasara ng kanilang kumpanya, gayon din ang mga pansamantalang suspended ang kanilang trabaho dahil sa pansamantalang pagsasara ng kanilang kumpanya dahil sa umiiral na restrictions sa ilalim ng alert level system. Starting Monday, ngayong dadating na Lunes po, that's January 24, tayo po ay magsisimula na mag-accept ng application para sa 5,000 pesos financial assistance doon po sa mga naapektuhan ng Alert Level 3 at pataas. Kasi may mga areas na rin po na na-declare na Alert Level 4. So, ang application po natin ay online po ito gagawin. reports.dole.gov.ph. So, sino po yung mga kwalipikado? Ito, importante po ito. Para lamang po ito doon sa manggagawa na naapektuhan po ng pagsasara ng kanilang mga kumpanya permanently or by reason of retrenchment, sila ay nawalan ng trabaho. At yun pong mga manggagawa na suspended po yung work nila dahil temporarily closed po yung kanilang kumpanya under Alert Level 3. Paglilinaw naman ng opisyal na sa ilalim ng Camp 3, ang mga nasa flexible work arrangement ay hindi nakabilang sa mga benepisyaryo ng naturang cash assistance. Para sa proseso ng aplikasyon sa naturang programa,
Ayon kay Assistant Secretary Tutay, maaaring ang mga establishmento ang mag-apply para sa kanilang mga manggagawa. Maaari ding mag-apply ang mga manggagawa o empleyado sa Camp Financial Assistance sa DOLE Establishment Reporting System. Una, yung establishments ang mag-a-apply. Pangalawa po, yung individual. But we do encourage na yung establishment po ang mag-apply para sa kanilang mga manggagawa. Kapag mga establishments po yung mag-a-apply, kailangan lamang po na syempre rehistrado talaga sila doon sa ating employment reporting system na sila ay affected under level 3. And pangalawa po, magsasubmit po sila ng latest payroll po nila. Either tatanggapin lang po namin siguro mga November or December 2021 yung payroll. Latest ay January. Kaya po namin ginawa na gano'n dahil matandaan natin sa NCR. January 3 pa lang effective na yung alert level. And then, kung wala pong maayos na payroll system, kasi marami po sa mga companies talagang wala pa rin pong maayos na payroll system, so pwede din po yung any proof of payment, kagaya po nung sa logbook na pumipirma po yung ating mga workers, o kaya po yung pwede rin ipresenta nila yung mga employment contracts, o kaya cash voucher or petty cash. Pwede din po yung alpha list ng SSS, ng PhilHealth, o kaya po ng Pag-ibig. And yung pong listahan ng 13th month pay, kasi makikita natin doon kung sino po yung mamigyan nila ng 13th month pay. Pareho namang makakatanggap ng 5,000 pesos na financial assistance ang mga manggagawang pansamantala o tuluyan nang nawalan ng trabaho dahil sa mahigpit na alert level. Tinatayang nasa 200,000 naman ng mga manggagawa mula sa private sector ang matutulungan sa one-time 5,000 pesos na cash aid assistance ng DOLE. Base sa datos ng ahensya, mula Enero 1 hanggang 15, malaking bilang ng mga manggagawa na na-displace ay mula sa administrative and support services, manufacturing, construction, food and accommodation at iba pang mga services. Una nga rito, ayon kay Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Silvestre Bello III, umaabot sa 11,500 na mga empleyado mula sa private sector ang na-displace dahil sa ipinapairal na Alert Level 3 classification sa Metro Manila at iba pang mga lugar sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Inihayag ng isang opisyal ng Commission on Elections sa COMELEC na dapat na muling isaalang-alang ng mga hindi interesadong bumoto sa May 9, 2022 elections ang kanilang mga plano. Sinabi ni COMELEC spokesperson Director James Jimenez na dapat gamitin ng publiko lalo na ng mga rehistradong botante ang kanilang karapatan na bumoto para marinig ang kanilang boses. Ang mga pahayag ni Jimenez ay kasunod ng bilang tugon doon sa komento na kahit sino pa ang kanila daw suportahan at iboto sa halalan ay hindi naman mababago ang sistema dito sa ating bansa. Pakiramdam daw nila ay hindi magbabago ang mga bagay at anya, hindi dapat na magreklamo ang mga tao kung hindi naman sila magsisikap na gumawa ng anumang bagay upang malutas ang isyong ito. Iboboto daw dapat ng mga botante ang mga bagong pinuno ng bansa, kabilang na yung presidente at vice-presidente sa darating na halalan sa Mayo 9. Sa ngayon ay mayroong 10 at 9 na aspirants naman para sa presidential at vice presidential race. At ayon nga sa pagkakasunod-sunod, batay sa tentative list, yung mga aspirante para sa pagkapangulo at pangalawang pangulo ay inihahanay na para dun sa ililimbag o ilalathala na official ballot sa 2022 national and local elections. Kasama na ho yung iba pang mga tumatakbo kagaya sa pagiging senador at sa party list groups. Para naman sa mga lokal na posisyon, mayroong 253 na mga kinatawan sa mga distrito, 81 para sa gobernador, 81 para sa vice-gobernador, 782 na provincial board members, 146 na city mayors, 146 na city vice mayors, 1,650 na city councilors, 1,488 municipal mayors at mahigit 1,000 rin na municipal vice mayors at 11,000 mahigit na municipal councilors.
Ang mga available na posisyon para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay 40 party representatives, 32 para sa parliamentary district representatives at 8 reserve at sectoral mga representatives. Samantala naman sa libo-libong paaralan na napiktuhan o nawasak matapos ang bagyong Odette, tiniyak ng Department of Education na may magagamit na pondo para sa repair at iba pang kaugnay na aktibidad. As of January 12, ang DepEd ay nakapagtala ng 11 apektadong rehiyon, 121 division, 29,671 paaralan at mahigit 12 milyon na mag-aaral dahil sa pananalasa ng bagyong Odette ang napiktuhan. Tinitiyak ni Education Secretary Leonor Briones sa mga stakeholder ng agarang pagpopondo para sa mga intervention sa mga apektadong rehiyon ay maibibigay sa lalong madaling panahon. Ayon pa sa Disaster Risk Reduction Management Service nito, pinadali din ng DepEd Central Office ang pag-download ng 3.6 million pesos para yan sa clean-up at minor repairs. Samantala, sinabi rin ng kagawaran ng pondo na suporta na nagkakalaga ng 10.2 million pesos ay inilaan din para sa mga intervention sa pagtugon sa mga apektadong rehiyon. Ang pondo ng suporta ay maaaring gamitin para sa pagbili ng mga learners at teachers kits na may hygiene items, provision ng psychological first aid at emergency school feeding programs upang makakuha ng data sa mga pinsala sa infrastructure at non-infrastructure sa mga apektadong rehiyon, division at paralan. Inaaktibo din ng DepEd sa pamamagitan ng Disaster Risk Reduction Management Service ang Rapid Assessment of Damages Report. Batay sa pinakauling datos, kinilalang DepEd Region 5, 6, 7, Central Visayas, ang Region 8, Eastern Visayas at Region 13 Caraga bilang hard-hit regions. Sinabi ng DepEd na ang mga regional na tanggapan na ito ay nagsimula na sa kanilang pagsisikap na tumulong sa kanilang mga lugar sa pamamagitan niya ng pagsagawa ng psychological first aid session at pagtukoy sa mga paralan para sa mga posibleng paglikas bukod sa iba pa. Umaasa ang Commission on Human Rights na ang kasong isinampa laban sa isang 80 anyos na lolo para sa umano'y kasong pagnanakaw ng mga mangga ay tuluyang mababasura at sa halip ay maabot yung isang amicable settlement, maayos ang kaso. Ayon kay Commission on Human Rights spokesperson Attorney Jacqueline Andigia, nabatid na ang magagastos at magiging tagal ng paglilitis ay mas malaki pa kumpara sa kung magkakasundo ang dalawang panig at magkakaroon ng alternatibong pamaraan upang malutas ang hindi pagkakaunawaan at maabot yung pagkakasundo sa magkabilang panig. Posible rin na ihinto na ang singil na inihain dahil na rin sa mga kalagayan na nailahad ukol nga dito sa kondisyon ng akusado na isang matanda. Ang tinutukoy ng CHR ay ang kasong isinampa laban kay Leonardo Flores na naaresto noong Enero 13 at nakulong dahil nga sa umano'y pagnanakaw ng mangga doon sa Asingan, Pangasinan. Siya ay inaresto sa pamamagitan ng warrant of arrest na inisyo noong Disyembre 20 ng nakalipas na taon at inisyo ni Sar Marcos Martin ng 7th Municipal Circuit Trial Court ng Asingan Municipal Asingan San Manuel area at ayon nga sa impormasyon mula dun sa pulisya, nag-harvest ito si Flores ng nasa 10 kilo ng mangga mula sa isang puno malapit dun sa kanyang ari-arian, ngunit sinabing sa kanya raw na itinanim ang naturang mga puno ng mangga pero pinabulaan na naman ang caretaker doon sa naturang lugar kaya siya ay nasampahan ng kaukulang reklamo laban nga dito kay Flores. Matapos ang isang linggo na pagkakakulong ay nakalaya naman itong si Flores noong Huwebes matapos na magbayad ng 6,000 piyansa sa tulong na rin ng mga tauhan ng pulisya at mga residente ng Asingan. Sinasabing ang naturang lolo na gusto lamang niyang ibenta ang prutas para makabili siya ng kanilang pangangailangang pagkain. Alinsunod naman sa pinaigting na pagsisikap ng ahensya na magpakita ng enhanced performance at kalidad ng serbisyo, ang first internal quality audit na pinasimula ng Port of Naiya
Quality Management Unit ay isinagawa noong January 17 hanggang 19 upang talakayin ang paghahanda nito sa karagdagang 6 na proseso ng customs para sa ISO certification sa NAIA Custom House sa Pasay City. Noong nakaraang October 2021, ang Port of NAIA ay ginawaran ng International Organization for Standardization Quality Management System Certification na may 21 customs processes na naka-enroll matapos matagumpay na makapasa sa final external audit na isinagawa ng TUVSUD Philippines. Ang ISO certification ay malawak na kilala at internasyonal na tinatanggap na pamantayan para yan sa pamamahala ng kalidad at kinikilala ang mga organisasyon na may sistema ng pamamahala ng kalidad na patuloy na nagbibigay ng mga serbisyo na nakakatugon sa mga kinakailangan ng customer at regulation. Noong January 19, ang NAIA QMU team sa panahon ng exit conference ng IQA Stage 1 program ay nag-anunsyo ng kanilang recommendation para sa isinumiting karagdagang 6 na proseso upang magpatuloy sa IQA Stage 2 pagkatapos ng 100% na pagsunod nito. Gaya yan ang nakikita sa audit. Kapag nasunod ang lahat ng mga kinakailangan sa buong taon ng Port of NAIA ay magkakaroon ng kabuang 27 customs process na nakatala na magtitiyak ng kalidad ng serbisyo ng gobyerno. Ang Port of NAIA na pinamumunuan ni District Collector Carmelita Talusan, inspirasyon ng mga reforma at inobasyon na ito ni BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero ay naglalayong ipagpatuloy ang pinalakas nitong momentum sa pagsasakatuparan at pag-ambag sa iba't ibang pagsisikap ng BOC sa kanilang gagawing pagbabago. Samantala, nakapag-post na ang Civil Service Commission ng kanilang contact center ng resolusyon para ho sa rate na 99.96 o 69%. At ayon nga sa CSC, nangangahulugan ito na naresolba ng contact center ng bayan ang kabuang 211,726 na mga transaksyon noong nakalipas na taon mula sa kabuang 212,382 na mga transaksyon na natanggap nito. Sinabi ng CSC, ang contact center ng bayan ay isang feedback mechanism kung saan ang publiko ay maaaring humiling ng impormasyon at tumulong sa government frontline service procedures. Gayon din ang pag-uulat ng mga komendasyon, mungkahi at gayon din yung mga reklamo. Binanggit din ito na ang kabuuan ng mga transaksyon na hinahawakan ng contact center ng bayan ay nasa 91,768 ay mula ho sa mga emails, 86,000 mahigit mula naman sa Messenger at 32,000 mahigit mula ho sa mga text messages na binubuo ng karamihan po ng 80%, habang ang iba naman ay mula sa mga tawag, nakaprint o kaya naman ay pinadala sa pamamagitan ng koreo at walk-in ng mga kliyente. Ang ipinasa sa kanilang tanggapan at nasa ilalim ng Office of the President Complaint Center 8888 port at yung dagdag pa rito, yung karamihan po sa mga transaksyon na natanggap ay mga simpleng alalahanin. Aabot ho mga kabombo sa 146,830 na 69% mahigit na mabilis na natugunan ng naturang pasilidad, habang 8,000 mahigit naman ang binubuo ng bilang ng mga kwalipikadong usapin. Samantala, ang natitira pa na 57,000 ay binubuo naman ng mga mensahe na hindi na nangangailangan pa ng karagdagang aksyon tulad na lamang ng tugon ng mga kliyente at ahensya, mga follow-up at kasalukuyang nireresolbang problema. May mga duplicate din ho ng mga mensahe, kaya ho yung mga katanungan ay natugunan na. Ang karamihan naman sa mga binubuo ng query o mga katanungan ay umaabot ho ng 200,000 mahigit. At habang ang iba pa, yung mga request para naman sa tulong sa mga reklamo, mga papuri at yun din, yung iba ay mga mungkahi. Bombo Weather Update. Patuloy na binabantayan ng Pag-asa DOST ang posibleng maging epekto, lalo't posible ang mga pagbaha ngayong weekend sa ilang bahagi ng ating bansa, lalo na dyan sa may Caraga Region at Eastern Visayas dahil sa umiiral na papalapit na low pressure area, habang sa Luzon naman ay northeast monsoon o hanging amihan ang nakakaapekto. Mga kabombo, naglabas naman ng flood advisory ang Pag-asa at inaalerto yung Davao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur at Dinagat Island dahil pa rin sa mga posibleng bigla ang pagbuhos ng ulan.
Todo pasasalamat naman ng Philippine Coast Guard kay Department of Finance Secretary Carlos Dominguez III matapos aprubahan ng donasyon na mahigit 6,300 liters ng unmarked fuel na nakumpiska ng Bureau of Customs sa Arayat, Pampanga noong buwan ng Setyembre na karaang taon. Sa isang statement, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armando Balilo na ang naturang donasyon ay malaking tulong sa kanilang nagpapatuloy na humanitarian at disaster response operation sa pamamagitan ng Task Force Kalinga. Sa ngayon, sinabi ni Balilo na nakapag-transport na ang Philippine Coast Guard vessels at air assets ng mahigit 1,600 tons ng relief goods para sa mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyong Odette. Aabot na raw sa 979.6 na supply at sa ngayon ay may kabuuan ng 2,616.9 tonelada ng relief goods at critical supplies ang nabiyahe sa pamamagitan ng Philippine Coast Guard auxiliary aircraft at private vessels. Ang mga naibiyaheng supply ay gagamitin yan sa rehabilitation ng mga lugar na apektado ng bagyo na nananalasa noong Disyembre at 19. Nakatanggap naman ng mas maraming aid mula sa Philippine Coast Guard, iba pang non-government organization ng Mimarupa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga. Samantala, kampante ngayon ng Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS na makakapagtrabaho na ng mas maayos sa mga mamamahayag kasunod na rin ang paglulunsad nitong nakalipas na araw ng Media Security Vanguard. Sa panayam ng Bombo Radio kay PTFOMS Executive Director Joel C. Egco, sinabi nitong tuwing sasapit hanggang matapos ang panahon ng halalan ay nakakatanggap sila ng mga report na may mga media practitioners na nakakaranas ng mga panghaharas ng mga kandidato. Kaya naman may mga supporters ng mga ito. Dahil dyan ay naisipan nila na itatag ang Media Security Vanguard para hindi na malagay sa alanganin ang buhay ng mga mamamahayag sa bansa. Layunin daw ng programa na maprotektahan ang mga journalist habang isinasagawa nito ang kanyang mandato sa darating na halalan na magtrabaho at maghatid ng pinaka-latest na mga balita. Narito ang bahagi ng pahayag ni PTFOMS Executive Director Joel C. Egco sa panayam ng Bombo Radio. Problema sa tinatawag natin na violence against media workers ay talaga namang related sa tinatawag din natin na geopolitical environment. Ibig pong sabihin kung saan po yung mga lugar na medyo mataas yung level ng mga karahasan pagdating sa politika, naiipit po doon yung ating mga kapatid sa hanap buhay. Kaya po minabuti natin, knowing that, armed with that information, ay minabuti natin na paigtingin pa yung programa natin para proteksyonan yung ating mga kapatid sa hanap buhay. Kami po ay nandito 24/7, but ganun pa man, kailangan po natin may mga nakatutok talaga doon sa ilalim. At sila ang mga mata at tainga para malaman natin sino ba yung mga nanganganib. Tinighuyan ni PTFOMS Executive Director Joel C. Egco. Ang Manila City LGU naman nag-utos na ng crackdown sa mga sangkot sa paggawa at pagbebenta ng mga pekeng gamot sa lungsod ng Maynila. May detalye ang Star FM Manila. Nag-utos na ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng crackdown sa mga taong sangkot sa likod ng paggawa ng mga pekeng gamot sa lungsod. Kasabay ng isang command conference, inatasan ni Manila Mayor Isko Moreno ang Manila Police District at ang mga police commander ng 11 istasyon ng pulisya sa lungsod na tugisin ang mga nasa likod ng paggawaan at bentahan ng mga fake medicines. Ito ay makaraang masabat na mga tauhan ng Special Mayor's Reaction Team ang nasa 18,000 tableta ng mga pinekeng gamot ng 2 kilalang brand sa sipon at ubo na nagkakahalaga ng 1.1 million pesos. Nang gagalaiti naman ang alkalde sa di umano ay tila panggagahasa ng mga taong ginagamit pa ang kahirapan ng panahon upang lukohin ang mga residenteng ang nais lamang ay makabili ng gamot. Dahil dito ay sisiguruhin umano ng lungsod na lahat ng may kaugnayan dito ay walang kawala sa kamay ng batas. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Almi ng Star FM Manila. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pakigabayan ho yung ating mga taga-subaybay dito ho sa medyo maselan ho yung susunod nating balita. Nakakadena ho kasi at nakaposas pa na mentally ill na binata patay ho sa sunog dyan sa Cagayan de Oro City. May balita ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Patay ang isa binata na umano'y mayroong depekto sa pag-iisip na kinadina at nakapusas ng hindi makalabas sa kubo na pinaglagyan sa kanya ng aksidenteng matupok ng apoy sa Phase 1, Villa Ernesto Subdivision, Barangay Gusa, lungsod ng Cagayan de Oro. Kinilala ni SFO2 Pablo Bahala ng Bureau of Fire Protection Lapasan Substation ng biktima na si Agustin Ravidas, 22 anyos, na umano'y mayroong iniinda na depekto sa pag-iisip na residente sa lugar. Batay sa inisyal na investigasyon, kinadina at pinusas ng kanyang magulang ang biktima dahil violent na ito at nananakit na sa kapwa kapag mayroong makikitang kaanak o kapitbahay dahil na inilagay pansamantala sa kubo sa lugar. Sinabi ni Bahala na maaring aksidente na nahagip ng biktima ang wire ng kuryente na nagbigay ilaw sa loob ng kanyang pinaglagyan kaya mabilis na nadakip ng apoy at nabuo ang sunog. Halos hindi makilala ang bangkay ng biktima dahil sa sobrang pagkasunog nang ma-recover ito ng mga responder ng BFP at mga tauhan ng Soco Region 10. Kwento pa ng pamilya na nagkaroon ng diferensya sa pag-iisip ang biktima simula nang makauwi ito bilang construction worker galing sa lungsod ng Marawi, Lanao del Sur. Bagamat naipagamot ito ng pamilya, subalit muling bumalik kaya kinadina at pinusas nila. Ilang buwan na ang nakalipas. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo! Bombo Sports News. Paborito pa rin umano ng mga eksperto sa Amerika, yung mga boxing analyst na mananaya na rin at iba pang mga grupo na nanatili daw ang WBC Featherweight World Champion belt dito kay Gary Russell Jr. at magiging kalaban ho kasi niya yung ating kababayan, Pinoy challenger na undefeated, itong si Mark Magnifico Magsayo. At ayon nga sa mga sugarol dun sa Amerika, aakyat daw bukas ng ring ang 33 anyos na longest champion na si Russell na may kumbaga yamado dito sa naturang laban bilang 3-1 favorite. At ito ay sa kabila ng 2 taon din na wala itong naging laban at merong itinatagong injury. Ang dating Olympian na si Russell Jr. ay kilala sa kanyang talino, galing at bilis sa pagpapakawala ng mga suntok at yung kanyang kamay ay maliksi at yung kanyang footwork ay talagang hinahangaan. Pero hindi daw nababahala rito si Mark Magnifico Magsayo kung akala raw ng kampyon ay makupad siya, ay gugulatin daw niya ang kanyang makakatunggali. Dahil siya naman ay undefeated na boksingero at pinaghanda niya ng husto ang naturang laban at Hall of Famer din ang kanyang trainer na si Coach Fred Roach kung paano ang gagawing diskarte sa naturang laban. Kabilang ho sa mga itinatagong alas ni Magsayo ang kanyang bagong estilo na speed punching at iba pang mga diskarte laban dito kay Russell Jr. na kanyang makakaharap at matatandaan na pumasok nga sa timbang itong dalawa pero nahirapan si Russell sa naturang pagtimbang. Samantala, sa dagdag pang balita natin, inamin ng Brooklyn Nets star na si Kyrie Irving na sinigawan siya ng kanyang partner na si James Harden na naging mitsa naman upang ganahan siya lalo na pumuntos na naipanalo nila kanina laban sa San Antonio Spurs. 117-102. At ayon nga kay Irving, nangyari ang insidente matapos na mabokya siya sa punto sa third quarter. At kwento nito ay para daw sa kanya ay hindi naman personalan ang insidente at ito ay bahagi ng kanilang direksyon para sa panalo. Bombo Entertainment News. Ang Cebuana beauty queen at pambato ng Pilipinas na si Tracy Maureen Perez pasok sa top 40 Miss World candidates na gaganapin yan sa Puerto Rico. May detalye ang Star FM Cebu. Kasama si Miss World Philippines Tracy Maureen Perez sa top 40 candidates na babalik sa San Juan, Puerto Rico para sa Miss World Coronation Night na magaganap sa March 16, 2022. Ang Cebuana Beauty Queen ay kabilang sa 15 fast-track winners ng beauty pageant. Noong December, nakakuha siya ng pwesto sa top 30 matapos manalo sa head-to-head challenge. Nanalo rin siya sa Miss World's Beauty with a Purpose Challenge noong buwan ding iyon. Ang fast-track winners ay mga kandidatang nagtamo ng mataas na puntos sa mga fast-track competition
competitions gaya ng Beauty with a Purpose, Head-to-Head, Sports, Talent, Top Mode at Multimedia. Ibinahagi rin ng Miss World ang mga petsa na natitirang activities ng beauty pageant. March 12 ang Arrival Day, March 16 ang 70th Miss World Finals kung saan lahat ng 77 Miss World contestant ay itatampok din sa gabing iyon. March 17 ang Beauty with a Purpose special event at March 18 ang mga kalahok ay babalik na sa kanilang mga bansa. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Isa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang, 51 pesos 42 centavos katumpas ng isang US dollar, Singaporean dollar 38 pesos 17 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 60 centavos, ang euro 58 pesos 18 centavos at ang Saudi Arabian Rial 13 pesos 71 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orathio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1! Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog, Kalibutan, nagaplag na paratuntunan, zona libre. Karon niya daw sang Sabado Petsa 22 sa bulan sang Enero tag 2022. Sa ato sa ring pagpalagad sa tonong paglup na sa karon nga gabi may kopod na ang inyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tupit kita alas 8:30 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadalagkuan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista.
Siyempre kita pag-auptan man sang bugos sa pwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga mga Bombo correspondent sa Bombo Volunteers na magatagman sa pinakamadalagkuan nga mga balita. Pinakuli nga pa-report nga nagkaranabo assign na sa ilasitag sa kamera of responsibility. Ante sang tanan na pagtamiyata sa aton sa rin nga mga kautoran na mataga para matita bro mga pinanggata nga manigranse. Akababakulod noon nga dito sa lawas ang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa mga tagparmati manaton nga nagalantaw karagap pamati sa YouTube. Pinagi sa aton sa ring nga YouTube account no ang Bombo Radio Bacolod. So search so lamang ang Bombo Radio Bacolod. Pagkapamati na kamodera sang live nga maparatuntunan no sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Okay, syempre ang papabati manamon sa marikalidad nga drama. So welcome na sa pagpanagad sang Sabado sa ning edisyon sang Zona Libre. No kadasig lang sang simpo na to no sa ikapat na ning daw sang Sabado. Sa labing unang bulan sa sining tuig ang tuig 22 ang bulan sa Enero, tuig sang mga Tegre. Sa liwat na may kaupod niya lagad Bombo Ponce Espino. 8 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sariga para tuntunan. Ano ato labing talopang doon, pila ka madalag kwanta nga mabalita sa mga top stories of the day. Madalagkuan nga mga balita lokal. Governor Bong Lacson nagpositibo sa COVID test. Ining kasunod man niya makabaran sa sining siyempre no? Makitaan taman. Ang kapisan niya makabaran sa ato sining gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. No, ngati sa matag adlaw sa ring tanan, no, inisya ang nagalakat. Labi na gid sa pagsugod ay makabanan after sa paglaslas para ni Bagyo Odette. Sa aton diri sa may probinsya sa Negros Occidental ti si Governor Bong Lacson, no, tudo man ang panglataas niya. Sa mga kabanwanan kag kasudaran dito sa Southern Negros nga apektado sa Bagyo Odette. Ang last niya nga pagpadulong iya makabaran dito sa bahin sa Banwa sa Nubaan sang telikdan sa ning adlaw sa Miyerkules. Di ano makatapusin ang mga close contact diri ni Governor Bong Lacson. Di daw ara man tong aton nga provincial administrator no nga si Attorney Refrando Diaz. Sa bulawon tanay karon ko makontak naton iya makabaran kado medyo busy pa si Attorney Refrando Diaz. Sa Sarimatinion bauti ara pagido no makabanan ang mga mayors. No, nag-upo dito makabaran si Mayor Estrada nakaupod niya man eh. Si Bombo Dinis do naka one-on-one interview man eh. Dibla? Sang Miyerkules to do isala to kuno ka cellphone tong ilang gingamit to. Cellphone ni Bombo Dinis gina-interview sa Bombanay sa Udto, report sa kay Bombo Daniel, gina-interview si Governor Bong Lacson. Di makabig mablayan nga close contact to si Bombo Dinis. Daw kadasig man lang to No, anyway, sa open area man lang to, ang delikado man lang kuno, ambal nila Bombo Harold. Close contact ang ara kabla sa close no, nga area. Man tawag nila close contact kay upod ka mo na, especially kung air conditioned. Kay pila ka makatapos ang media nga nag-upod dito makabaran sa bahin sang Banwa sang Hinubaan. Wala na karon kay naistorya man naton personal si Governor Bong Lacson pero alang-alagid siya no kay ti naga-isolate sa subong no nga mga tinion. Samtang dugang pa sa diri nga babalita iya makabaran ni sa aton sa nga pagpalagad. May ari kita balasang kwan no, may ari bala kita iya makabaran sa gusto nga balikan. Ang mga nagakalanabo bala nga balita kadaw ka interesante bala. Dumduman nyo pa ni si Kwan, no? Si Lulo Narding Floro, no? Isa ka 80 anyos siya makabanan nga tigulang, no? Nga naarestar sa mga kapulisan dito, I think daw Kwan isa sa Pangasinan, no? Pangasinan nga mga pulis, no? Ini siyang ginarestar nga Kwan, no? Nadakpan nga nagpangawat sa pulo ka kilo nga paho sa iya siring sa duta. No, nga ti iya sila ginaparigahan dito sa bahin sa Pangasinan. Pero may nagreklamo ni sa iya makabanan, so gindakop gid sa aton sila nga mga kapulisan. No, kagin dala sa police station. O saling gani kuno sa police station sa mga kapulisan, wa man sa kuno ginsulod sa prisuhan. No,
No, so pagkaligad sa pila ka adlaw ini siya makabanan ang nakapiyansa. No, so bati ko na mga kapulisan to ang nagtipon-tipon sa kwarta, no, para ini siya ang makapiyansa. No, kag nakagwa, no, sa makabanan sa presinto, no. So ti makabanan gin-detain siya sa mga VIP nga mapresuhan, no. As former First Lady Imelda Marcos managed to evade sa detention. Sa didri makabanan sa ato sa liga makauturan, win already convicted, no. So maning mga angot nga mga balita. Pero di lang tanay matutok, no, sa didri makabanan, no, sa kay Lolo Narding Floro. Una, ang pamangkot, no, sa didri makabanan, no, may posibilidad bala sa didri makabanan ang aton sa ring kwan, no, may posibilidad bala ang aton nga kasuguan. Bakag pwede bala nga madakop ang aton kon ining isa ka 80 anyos nga lolo, no, ga ti nangawat kag ti may krimen nga ginhimo, no. So pa-explicar nato ni karon sa aton iya makabanan sa kay kuan, no, sa kay Attorney Jumax Ortiz. Nami man ni, no, ang istoryahan nato na para nga ti sa part sa ato sa mga kapulisan makuha na naton ini, no, tigayon na, no, naton ini nga mapaathag, no, sa ila kung bakit kung may reklamo against sa sini nga mga edad, pwede bala ini ma-arestar. Kag at the same time iya makabaranti gusto taman nga istoryahan duman yo man no, ang ning nag-viral man sa bahin sa social media, no, nag-viral man sa no, sa social media. Ining isa ka vendor, no, nga gin kilala makabrang kay Gemma Parina, no, ato blang nga nagareklamo sa sentimento sa balabagay ti iya man ni right, no, nga maghatag sa komento kag sentimento. May kagtanan sa no vaccine no ride policy, no, nga gin-implementar dito karon sa bahin sa Metro Manila. Susperting iya sini nga kwan, no, nga reklamo. Siyete ako diabetic ko, kuan ako, no, may balatian man ako, why ako nagpabaksin. Alin sa pagsugod sang akon nga kuan, pagsugod sang pandemya, no? Ti asa subong why makukaagi tapikan COVID. Ti why paguro kasulapo sa COVID sa imo hasta nga ti kuno gimboton si Presidente Duterte nga agi pabudlayan sa kuno, no, kano vaccine no ride policy, no? Kag ti sige ti makadto sa kuno sa merkado, baligya sang balot, malakat lang siya. Kaya hindi sa pagpasakyon. Niya na ginulsol sa kuno kaginbuto niya, no, si Presidente Rodrigo Duterte. No, so isa na iya makabanan sa mga kandida, no, isa sa mga naton man nga pwede taman nga tutukan karon. No, so kay nakalabuot sa presidente, no, ining iyang kay gin-upload pa ni kuno gani sa TikTok, no, susperte may nagsunod gani sa iya, may nagparody ni sa iya mo, no, ining isa ka vendor, no, so ti perte mga pamuyayaw niya, hasta nga siya si Bongbong Marcos kuno idol niya man, pero pagkabalo niya nga si Sara Duterte nag-upon sa kay Bongbong niya, hindi na ako magbongbong. No, so ang pamangkot naton dirati kung ikaw isa ka vendor, no, kag ti may balatian ka, no, pwede ka man Japon nga makabaton sang bakuna. Diba? Pwede ka man Japon nga makabaton sa bakuna. Pero kung hindi na gid, ti pakita ka da sang kwan sang doctor certificate mo, kaya ti mo na ti every 2 weeks mo pa RT-PCR test ka at your own expense. So ti da nagwa gid sa panit ya si iyay, no? So sa nakalabot sa presidente, I think daw may order, no, sa di makabanan sa bahin sang presidente, kag sa kapitan nila to sa barangay, no, nga pangitao ni siya sang nakwansa sang nakita sa gin-video naman siya, no, susperte naman ang libion niya, halin iya makabanan sa pagpinangakig niya, no, hasta sa paghilibi niya, no, ang iya makabanan, no, nga no, ang iya makabanan nga parigayon, no, sa sering pagpangayo sa pasensya, no, sa halin sa pamuyayaw hasta sa sorry.
No vaccine, no ride policy ya mga kabanan. So, kung daw ay karagid yan nagagwa sa bala mo, ito daw okay na. Pero kung daw, nga nagatinda ka, nagabrigya ka, no? Nagapangita ka sa palalikanaan mo, pagkaon mo sa pamilya mo. So, kinanglanong gid ang vaccine, no? So, hindi chimpo sang pinasikat. Yay? O, sige So, 8 minutos sa kaligid sa attack ng alas 7 kakaruma report ni Bombo Carla, may defensor. May 7 ka mga pick-up, no? Unit sa pick-up, no? Gaginton over sa Bacolod City Police Office, sa Bacolod City Police Office, halin sa city government sa syudad sa Bacolod. No, so diin ini iga turnover, no? Kay although may mga national man iya makabanan nga mga patrol cars nga ginapanghatag aton sa ring PNP. Pero no? Nang ang local government units may ara man sang gin patigan nga effort para mahatagan sang mapatrol cars ang aton nga mga kapulisan daw ini no ng Mitsubishi Estrada ang ining nasambit yung mga kabran nga pick up no nga may ara na sang gibutangan ng mga sticker no nga pulis giton over ini kahapon sa pagpanguna no ni Mayor Bing Nordia, Vice Mayor Sid Familiar at kabanga city councilors naton kay ining mga pick up sang una gipangi sa tiyempo no ni anay BCP Director Manuel Placido. Alikati ulihi ang delivery, no? Na delete ang delivery kag why na sadi, no? Sang nag-abot, no? Ang ining unit, no? Sa pick up from Mitsubishi Motors. O tigin baton ini ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Sa didimakabanan sa aton sa ring mga kauturan sa Bacolod City Police Office. So ano mga plano dire? No, pilang kantidad hani? No, nga tigin bakal sa city government sa syudad sa Bacolod. Kag of course no, sa didimakabanan karon ako may matsimpo kita either si Vice Mayor Elcid Pamilyaran o kung si si Bacolod City Emergency Operations Center Ang aton nga director sa didimakabanan sa aton sa ring mga kabombo ang ma-interview naton karon. Kay so far no medyo busy sila subong kay ongoing ang meeting. Doon tuman nyo no sang pila na kadlaw nga malapit 200 ang aton sa ring nga kaso sang COVID. So ang pila ka mga experts naton interviews nagasiling na nga uso magid subong ang trangkaso. Kita mo ginakulang ang ang paracetamol no sa mga butika o kung sa mga drugstores naton. Di gamay-gamay lang karon nga iya makabran trangkasuhon ka o perti ka tugnaw kon kaagahon. And then kon adlaw perti man ka init. Na-notice nyo, no? Daw ang Enero, di ba daw tig-urulan ini? No? So, Marso pa yan nagasugod ang summer mo. So, tingala kita Enero pa lang pero nagabiti ng init. Perting epekto sini sa lawas ta, no? Perte ang epekto iya makabanan sa aton siring lawas, ang siring nasambit iya nga chimpo. Diri karon nga experience tati subong mag-sip-on ka lang, magkataro ka lang, magsakit lang ang ulo mo, dayon kadudahan COVID. So ti mo ni ka importante subong, makabanan dapat gabagahalong kita. Kag hindi tagid pagpabayaan ang aton siring nga ikaayong lawas. Sige, 22 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 diri sa aton siring nga paratuntunan. Oras diri sa aton siring nga pagpalagay. Sige, try tabi si Vice Mayor Elcid Pamilyaran na Bombo Harold para nga makuha taman ang pinakaligtas no? Mga pahayag sa aton sa ring chairman no? Sa Interagency Task Force local chairman sa local ATF sang syudad sa Bacolod no? Si Vice Mayor Elcid Pamilyaran kay pertigid no? So sa pagstrikto nato sa mga gathering sa muntok gabing na mention ko bla no nga aton nga mga gatherings, especially may mga birthday, subong may mga kunano nga mga party, no pati sa mga beaches ganito do na kuara man naton, no na
notisyahan man naton nga daw hindi man hindi man iya punggan no ang mga kauturan ta no nga kadto kag nagatelepon-tipon no sa aton mga kabanan nga mga beaches, mga parties tinagliga kuno gani sa mga balay sang mga may kwartabla no ti nakabakal mga mansyon sa mga mahal nga mga subdivision. May mga tilipon-tipon, may birthday do isa pati gani kuno ka politiko, no? Ang nagpa-birthday. So nagpa-birthday sa ang ending, no, nagkala positive. Ang mga bisita niya. No, nagpositive ang iya siri nga mga bisita, no? Hindi buisita ha. Kag daw iban sini kuno ti mga local officials pa, no, sang syudad ya sang Bacolod. So ti dapat sa muning mga bagay magstrikto na kita. So that's why muna gani sa lingko, gusto tagid kinanglan gid naton nga itap ang aton siri nga mga kapulisan. Di ba? No, kinanglan tagid nga itap diri ang mga kabanan aton siri mga kapulisan sa pagpatuman sa siri nga mga pagsulundan. No, kay daw iban subong ti kampante na no? Sila na fully vaccinated nako. Why nako sang dapat nga kabalakan, no? Kay ti hindi na maka dali atrakar sa akon ang virus. Ti makabanan no sa ato sa nga mga kabombo ti sa muning resulta ang kaso ta nagadinamo. No? So i-check naton mga kabanan sa piyakalinya si Vice Mayor Elcid Pamilaran para ma-check naton no ang ining pila ka mga observation kag siyempre dugang nga plano sang syudad kay basi sunod nga adlaw magapagwa kita sa isa ka iyo sa pagpatuman sa strikto nga mapagsulundan diri sa syudad sang Bacolod. Vice, mayang gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod o mo si Bombo Pons. Mayang gabi Bombo Pons, mayang gabi gid sa imo listeners. Yes, Vice. Thank you, gid, no? Sa sining atini on, no? So, Vice, notice naton for how many days na, no? Daw nagalamboy 200, ga 200 sa ice gani, no? Ang kaso naton, subong diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no? So ikaw sa chairman, anong imo paglantaw sa ni Vice, no? So, alarming na niyan sa part naton diri sa syudad sa Bacolod because sa sining kaso. Bumupon subong 243 kita. 243 cases. Then tomorrow bumupon sa damo-damo na siya mga 291 cases. Ari na ko na nimo for tomorrow's nga reporting. And that's subong tinayodeng sige kami meeting. Wala pa matapos discuss ang mga quarantine policy naton. Walo ka may exam sa February 3. May exam, may bar exams diri nga pagaywaton. So nagkuan kita sa aton polisiya kay do February 4 to 6 bro. Saka may mga makuha kita exams nga asymptomatic. Mild. Bubukons damo subong gatang kaso, way langat. Dako dasigid sang lat nanay. And that ang aton lang di bumbupons nga konsolasyon kung maigo ka asymptomatic ka or mild, hindi na siya as deadly bala bumbupons Delta. Ini naman niya damo siyang mga kauturan natin nga nagka-request or nagreklamo tungod sa ang requirements tabla nga PCR, kamahal. So may mga negosyante kita nga nagaiyo nga i-lift na. So mo ni subong ang gina-discuss tabi. Okay. Kung ano pag-take up ta sini kay isa man lang kita ka quarantine status mo ang Western Visayas. Tibay pa ni matapos mo po sige pa discuss diri. Ginaalaw na kita kung quarantine sa mga nagpositive na may mga separate rooms, separate CR, asymptomatic, mild.
No, so amo ni ang sitwasyon bubukon, no, kadasig gid siyang latnanay. And tisuliton ta ang aton dira nga konsolasyon na hindi siya deadly as Delta. Oo. Tungod kalabanan nga asymptomatic, kalabanan nga mild, kuan bala bubukon vaccinated. Yes, isa pa na. Amo lang na aton dira nga base ini bubukon sa aton daily adula or daily case analysis bubukon. Oo. So, pero kaling Vice, magsingka, do ginarason na lang abi ang COVID no? Sa tiyempo, pwede tagi siguro makonsider isa gini sa mga factor no? Damo kung kagahon perti katugnaw. Tapos kung adlaw perti man kainit. So lawas tani mabatsa gini no? So daw na natabuan na gini siguro nga ti COVID season pa subong. Daw na narasunan na lang si COVID pero kuan gid ibaldag gid lawas sa siring nga tiyempo Yes ang ako ni bumupon ti sakto ning ilang kuan no nga pagtuon bala or ang opinion sa mga eksperto nga hindi di madula ang COVID. So kita yati mga buhi kita nga may COVID. Akseptaron tani. So paghalong siguro ara sa individual no? Sa tagsa sa aton no. Tubakuron tang immune system ta kung maigo ta. Hindi ta magastuhan, hindi ta makampan. So halong lang kita bumupon kay tungod amo na basling mo. Tungod nga airborne na siya, ni droplets, di ang hangin katudo, tapos kinlat man Okay. So, ti mo na siya. Galing kay kung asymptomatic ka man nga nagpositive ka, so you need to isolate sa gihapon. Yes, pumupon, and that tomorrow, siguro ba si Mayor makapagawa siyang PO or the following, sa Monday, ng taon tani bubupon, kasi sige pa di ang aton meeting, kag gina-analisar ta ang tanan na mabalanse naton ang ekonomiya pangabuhian sang tawo kag ang aton ni kayong lawat. Okay. So anyway, so ano Vice no? Kay luwas ini sa tiyempo kag ti grabe ang pagpanglaton. So hindi pa kita maka-confirm ti nga Omicron variant na ding naga kuan sa aton sa Bacolod. Laban na bumupon sa akon paglantaw. Kay kadasigid, kag kadamo. Ang nami landa kay ang suno sa mga eksperto by February, mamat siya panaog kag madula, no? Kabay pa nga mangin matuod din. Amo gani kag para nga makapahuway naman kita anyway ti halos tanan subong bisan sino lang niya Vice natakaan na sang COVID mo. Correct na siya. So, anong expect ron ta? Sa meeting ninyo, whether na come up Vice ang pagpapanaog sang EO ni Mayor nga mas stricto pagid kita in the next week? Daw wala na ma-discuss bumupons. No? Ang in fact, gina-discuss kasi nga i-lift ang kwan Okay. Ang RT-PCR sa mag-travel sa Iloilo kag Bacolod. Oo, kag sa bilog nga oriental kag occidental. Oo, mo na ganing gina-consider kay ang mga negosyante na kagang pumuluyo gid na gusto magpuli sakit sa bulsa. Total may antigen test naman kita bumupons nga barato na masarangan sa gobyerno. So amo ni bumupons ang gina-discuss bong galing hindi lang ko ka preempt kung ano gid ang final nga decision pero tanang na konsiderasyon gina take up mo ko. So basi laban-laban naman lang na no kay ti napagwa naman ni na confirm naman sa EOC nga EO na lang ginahulat no. So maybe karon or tomorrow may EO na nga magagawa si Mayor paggawa si Mayor perti ni sa pag-lift sa RT-PCR test result. Posible bumbupon. Okay. Sa mga gatherings Vice, nanong inyong mga monitorings no kay dumi na labi ako baligan to po isa ka birthday party ato no kay may gathering man sa isa ka politiko pwerte ka damo-damo sang tawo so pwede na iya makuan sang pulis no mapauntat no
Ang aton gabi rin, kikuan kita ng social distancing capacity, 30%, kung indoor, kung outdoor, 50%. Amo na bumupon sa aton polisiya. Only that nga dapat gid distansya gid dapat. Hindi magsalig. May ara galing bumupon sa kung ara ka sa kadiring bulang madistansya ka magpalapit gid. May ara man nga mamilit mga musta. No fear ang mga tao bumupon. Kita ka palagyot akong isa pa kung hindi ka kapalagyot yung mga alcohol. Hindi ba malikawan, no? Kung isa. No, ya ka man waklihon mo ba lang? Okay. No, so ti mo na siya. Sa carpool ta Japon and ano tong siling mo? By tomorrow mga pila tong case na ton? 291. Subong 245. Tomorrow 291. Oo. So ang 291 subong na nga adlaw pero buwas pa niya pagwa, no? Oo. Ang DOH. Grabe ba? No, so sa kadamo-damo ti ba sige lang. Anyway, ari pa man kita sa monitoring Vice, no? Kay kon mga mild man lang ng mga ginabatsyag nila kag mga vaccinated naman, so nothing to worry. Yes, bumupon sa mo ng aton nga konsolasyon pero ti dapat halong gid. Okay. Sige. Vice, no? At least inulaw ta kadaling mo simpo dira pasensya gid ti ongoing pag-meeting ni with Mayor Bing. Thank you sa sari nga mga advance information. Good evening. Yes, bumupon. Keep safe. God bless. Ngayong gabi. Okay, sige. Salamat. Vice Mayor Elcid Familiaran sa Didima Kabanan sang City of Bacolod, kag chairman sa Bacolod Local IATF. No? So ti perti ba? Sumay naman na ti dali naman lang mag-Pebrero Kay ti sendihon ta mga factor behind siniti amo ning epekto sang Yuletide season naton last December, no? Kag ti kadua kay ti sang last December to grabe to yang ginawa na isang tawo mo. Magambal ka to iya nga bisan mga bata gagmay gani, no? Tag 2 ka bulan, 3 ka bulan ginalagaw sa mall mo. So ti tanan gito ya, no? Ang hulag to sang tawo daw uncontrollable gito, no? Ang tanan-tanan nga manghulag, no, sang mga pumuluyo. Bisan din ka lang diri sa bilog nga pungsod Pilipinas kay los kalabanan to ka mga lugar, mga probinsya kag syudad. Ginpang kuan na to ya. Ginpang declare na to ya nga mga alert level 2. Di pag alert level 2 mo, no? 15 years old pa dalompoy, day na nga makagwa. Di ginutok man mga multa so pero no anom lang sa mga supermarket do nagapanik buying ka man, magpila ka sa cashier, no? Dugay-dugay ka makabayad. Kay perte kadamo sang tawo. And then second, ang ining katugdawon ti nag-experience mo guro kamuda, no? Sa mga may aircon dati wa na gani guro ga aircon nabuksan na lang bintana. Siya ti awat pa ni maka-save pa taw do nagdubo na gid subong yang per kilowatt hour nga sukot sang Seneco. Pero mas makales pa gid. Kasi ang bill mo yang tag 1.5 mo na lang 500 kung hindi ka pagid ng aircon, kung hindi ka pagid ng electric fan. Kung may screen man lang ang bintana mo ti abrihan mo lang kay importante da nga ti may screen ko wala ti pasudlong kag isang lamok kag kun kay isa man, no, abrihan mo nga may electric fan ti pagisulod. So katog na won isa man na, no, may experience na ton halin gid sang pagsugod gid sang January perti katugnaw sang aga. And then, no, bugtaw ka perti katugnaw pag paligo mo pagwa mo naman sus, biradahon ka naman sa perti nga init. No? So, hindi naman naton iya makabanan maintindihan. No? Ang hindi naman maintindihan sa dito makabanan ang aton nga pamatsyagan. Ina resistensya mo, and then kung ikaw nga tao pala kaon ka sa mga fatty foods, no? Mga matikaon mapagkaon, igo kay sina. Nga bisan laswa way kagakaon. Muna sa dito makabanan ang isa sa mga kwanda, no, isa sa mga mangintunaan nga ikaw ang trangkasuhon.
Sige, 37 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 o alas 7 sa gabi din sa aton sa ringa palatuntunan. Okay na to si Juan, si Attorney Greg Pando Diaz. Okay pa itong imugin send sa akon. Nakat mo na to. Na-off mo na to, ay pa. Ati mo na lang to isend ko sa iya. O, sige. Atag tanay mga panumdom, no? Kay balikan nato na makabalan ang Provincial Administrator sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, nag-positive sa COVID test, no? So, iniresulta sang, syempre, tini man mabayaan ni Governor Bong ang mapumuluyo sang probinsya sa Negros Occidental, kundi kabisitahan agad personally. Balikan naton ang ining pila ka mga diskusyon naton, no? Diri sa ato sa liga pagpalagad pagkatapos kidamang sani. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oras
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Sang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sige, pabalik na ni mga kabaran sa aton nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 50 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Pareho ka mo Japon nga nagapamati diri sa aton sa ring nga paratuntunan sa Zona Libre. Sige, no? So karadugay-dugay, no? May kopod na to niya mga kabaran. Si Attorney Refrando Diaz ato sa ring Provincial Administrator sa probinsya sa Negros Occidental, no, para nga maka-check kita sa latest nga kondisyon subong ni Governor Bong Lacson, no. So ti ang kuandri makabanan, no, nga upod man to sila, no, kanag kadto sa bahin sa Banos ang hinubaan, no. So ti nagbalandra man gani sa mga Facebook account o gatoto iya ka probinsya sa Negros Occidental, no, sa Governor Bong Lacson, no, sa mga nag-upod gid, no, si Attorney Refrando Diaz. At the same time may mga mayors magita to, no, present dito sa bahin sang nasambit sa nga area. O ti sige, provided nga ti naga-kuan kita, no, naga-face mask kita, no, kag may physical distancing. O lang na yan, kag kon open area, no, do medyo hindi bagid siling nga do makuan kagid, makulbaan kagid. Okay, open area man to, no. So ang delikado kung close area kay ti laban-laban sa mga proseso ti mga fully vaccinated naman ta. Wala naman ta gurugid sang kangawaan sanda, no. Kay ti magin mild na lang man ang aton nga batyagon. So pa while ta mga inadlaw ti okay na. O ti sige, no. So 51 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa ring paratuntunan, no. So ara si Attorney Ortiz Wyged. O ti sige, no. So nga nang talanang si Attorney Refrando Diaz, no, para nga makuha taman, no, ang latest sa din makabaran nga kondisyon sang aton nga gobernador, no, sa probinsya. No, so ti kon magamusin na, no, so laban na ba ti si Governor Bong Lacson, no, maga-isolate na ni siguro, no, maga-pregan sa sang isolation, no, si Gov. So pwede man siguro siling maka home isolation sa, no.
kuha mo lang sa daupod sa iya sa nga balay, no? So pwede gid, pero ti ano gid ang proseso ayhan, no? So ti ang aton nga mambukal, ang mambukal resort ta, no? Diba ginbuksan ta na to sa kwan, ginbuksan ta na to makabanan sa publiko, no? So ti kay ginbuksan ta to, so hindi taman to pwede nga masarado ang aton nga mambukal, no? Kay para naman nga butangan ta sang aton iya makabanan nga mga kwan nga mga pasyente o nga positive, no? So bagay ti kung fully vaccinated ka na, and then kung kwan ka bla, no, fully vaccinated ka, and then nang kabatsyag kaya makabanan sang kwan, no, sang COVID, kung magpositive kaya bisa COVID, no, so automatic di ka man siguro sa linggid nga pero sang una bla tigunti may mga kwanta to sang unaya mo, no, may mga ma-quarantine kagid sang 4 ka sang 10 ka adlaw ka 14 ka adlaw, no. So bisan gani sa mga OFWs naton ang Metro Manila, sa Metro Manila kung vaccinated gan man nga mag-positive ka, ang kuan na ganitong ang quarantine is ara lang sa 3 to 5 days, no? Ang quarantine dito iya makabanan sa bahin sang kwan sa bahin sang Metro Manila. So basta fully vaccinated ka na. So ti damo mo kita diri mga na kilala nga nagpalasative. So pero ti kwan lang gid, no, ilang batsag tamaan ka mild. So amo na ang bentaha, no, sa aton sa nga makauturan, sa aton sa nga makabombo, kung ikaw ang fully vaccinated. So ti ano ni nagpagwa naman sang kwan, no, sang pahayag ang Okta Research, no, nga by kwan kuno by February, no, manubo ng aton sa kaso ba magamuna ti patitiil ta mamalakpak, no. Pero mo ning ginabiliban ko yung Okta Research. Di ba? Gahutik ni sakon si Bro Errol Liboon siya pati ka man sa Okta. Pati nga hindi kami magpati kay nagakwan ka, no? Nagatuod ang iyang prediction. Kamo ni kaso labo 37 mil, nagatuod bala. Daw ginalabo sa bato. No, ang iyang kwan, no? Ang ginapanghambal sang Okta Research. Diba? Subong gani siling sila nga ang kuan ko, no, ang kaso pag kuan sa pag-break to bla sang sang December pag break to sang December sing lati subong mga nubo-nubo ning kaso, no, pero tiyan mo ning bantayan tao sa first week sa diri makabanan sang January of 2022, ti dira nyo na ma-experiencehan, no, ang pagdamo sa diri makabanan sang kaso. Ti nagtuod. Ti bantayan ta naman sa February niya, kaysa palabuton nga Pebrero, no, ang kaso kuno magadubo. Ang mga kaso diri sa may bahin sang kuan, no, sa bahin sang pungsod Pilipinas. So ginaklaro naton niya mga kabanana sa mga kauturan naton ti way kita siling nga nagapilit, no, sa mga kauturan ta sa pagbakuna. Kita mo subong nagakampanya lagi kita di sa mga may gana kag may mga gusto, no, pero ti sa mga wala ya, no, kag hindi lagi di magpabaksin ti way naman kita nagapilit sa ila. Kay gina-exercise mo kuno nila ng ila sining right mo, ti okay gid na, no? So why gid sang problema? Dibla? Ila man na iya nga decision. Pero wala na galing no? Di lang ta magbasol abi sa national government, di lang ta magbasol sa syudad nga kung magkala-positive ka mo dabi, hambalon nga ti nano man ning syudad wala man di man, no? Ang gobyerno ta wala man ni. Mangkot doktor si mo, nabakunahan ka? Nya wala. Ti nga wala ka nabakunahan. Ti kay tini ko gustong magpabakuna. Ti amo ni problema tagid.
So may isa gani kita ka abyan nga nagasiling niya sa mga perte ka isogda, no, kambal nga ti sa subong ay malatnan COVID wanak tuig. Latan yung COVID dugay-dugay ara sa inyo da tupad. Ara na dugay-dugay sa lawas nyo da, no, si COVID. So ti ilan naman na no? So respetuhon ta na. Muna bla ti sa mga nagpabakuna respetuhon nyo man. No, ang mga nagpabakuna kay ti desisyon man na nila. Dingi kita padulong sina, no? So may nabati pa ko gani ng mga sumbi-sumbi pa sa una pagsugo sa vaccination, may mga sumbi-sumbi pa. Asa subong ara pa ng istorya nga na mo. Di labot na taos bulan ng sagay pa kamo iya ka, sagay pa kamo iya ka paminsar sina. Kag balik-balik sina. Sige no? So 57 minutos na. Nakalikan sa takna alas 7 sa gabi. Unahan tala si Bombo Carla, may defensor Bombo Harold. Kay nakuha niya reaksyon din nga ton nga Vice Director, no? Si Police Colonel Joseph Thomas Martir. May 7 ka mga patrol cars, no? Pick up ini Hindi niya siling L300 o kung ano. No? So pick up bakod tama. Ti dire syudad sa Bacolod portigro kadasig ni ang Mitsubishi Strada. Nga pick up maglaga sa mga kriminal. Mo ni makita tadi magalambiyong dire sa syudad, no, sang Bacolod. Magalambiyong panglaga sa mga kriminal pagbintinar sa peace and order situation. No, so actually gin-request panigali ni anay BCPO Director Colonel Manuel Placido, no, sa kay Mayor Bing Nuerdia. Pero ti pag-request gin bidding, no, kagin deliver, no, sang supplier nga nagdaog. Ang 7 ka mga patrol cars, pero tanan ni isaguro magdubo sobre 1 milyon ni, hindi magdubo. Sa 1 ka milyon ang bili sang isa ka patrol car. So may nag-comment di gani nga bal nila ti sa asod-asod nga mapagpang-abdak kabay pa nga makalagas ang mga patrol cars na ton, no, nga mabag-o sa sering mga serye sa pang-abdak nagligad pa halip pa sa ligad tinuing diri sa syudad sa Bacolod. So ano reaksyon ni Vice Director Colonel Thomas Joseph Martier? Check na si Bombo Carla, may defensor sa Sanang Report. Bombo Carl, please come in. Yes, Bombo Pons. So, Bombo Pons, sige, pasalamat, no? Ako nagpasalamat, ini si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa mga patrol cars na turnover kagahapon sa ila sang syudad, Bombo Pons. So, 7 ini ka mga patrol cars, Bombo Pons, hatag ini sa Police Station 1, 2, 3, 4, 6, 7, kag 8, Bombo Pons. So, gin-prioritize ang mga police stations nga mayara sang madamo nga mga barangays kag mambal na Bombo Pons kay do may ara gyud sang do ka busy gid lang ang mga area, especially diri sa may area sang Police Station 1, mambal gid naton yang nasakupan sang Police Station 1 is busy gid, kumbaga Bombo Pons madamo bala sa nga mga hinitabo diri nga area, Bombo Pons madamo sa mga aktibidades nga ginapatigayon diri kay bangod nga ari gid sila sa sentro diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Pons di amo man sa iban nga mga police station. So may ara sang bilin nga police stations nga wala pa sang bago nga patrol cars amo ang police station 5, 9 kag 10, Bombo Pons. So may ara pa man, no, nga maabot nga mga patrol cars, so sa ila na magakadto. So gi-priority lang ang mga may mga madamo nga mga barangay sa ila sininga na sakupan, Bombo Pons. So nagapasalamat din, no, si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa ila sininga nabaton nga mga patrol cars, Bombo Pons. So ini dapat ini sakay no, sakay Police Colonel Manuel Placido, Bombo Pons. Kaya kitungod nga nag-change na, Bombo Pons, si Police Colonel Thomas Joseph na ang pungko, Bombo Pons. So ini, Bombo Pons, no, kay Police Colonel Martir, tidugang naman ini, no, nga patrol car sa mga kapulisan kung may mga iban pagid di Bombo Pons kay ti mera pagid mga extra pagid nga mga patrol cars igahatag ini sa iba nga unit nga unit sang BCPO para at least nga mayara man sila sang magamit nga mga patrol cars, Bombo Pons. Pila ng mga patrol cars sa kada station ta?
Madamo na Bombapons kay tinagdiligan mayara sa tag-isa-isa gid ka mga patrol cars no ang ginhatagi mismo sa hagikan sa PNP gid Bombapons. Isa-isa gid na from Police Station 1 to Police Station 10 Bombapons. So makita naton diri sa may area sa police station na dumayari na inisulaya sang more than 2 no o kon 3 nga mga police patrol cars diri sa may area sa Police Station 1 Bombapons. Oh, kay kun nantawon ta may mga back-to-back patrol kita. No, may ara man sang Hilux patrol. Ang Hilux diba yan ay ka National Headquarters, no? Yes, Bombapons kada ang bag-o subong at ang mayara sang back-to-back na nga amo nang bag-o. Yes, amo na sa ang bag-o nga halos na So may ara pagkikita dakwan ng L300 nga iya sang may ano sang CDRRMO. Yes, Bombapons. So dumakabig na Bombapons na dodaan na nilang unit kaya ang bag-o Bombapons amo na ang open do sagwa may ano man na siya Bombapons no. Same manipula sa aton sininga patrola Bombapons sa sang unit no. So meron sila sang bag-ong duwana tanan ka bag-ong unit sang patrol car Bombapons. Oh, okay, Hilux na yati. Eri nga ang pito ni Mitsubishi Strada ha? Yes, Bombapons. So Hilux o kon Mitsubishi ining bag-ong patrol car Bombapons. May kuha na niya, may sticker na niya nga patrol sang pulis. Yes, gani Bombapons. So matahom no, nga lantawon na nga design sini Perti pa nakadasig. Amugid so gina Bombapons. So dugang ni nga salakyan at least ang visibility sa kapulisan diri sa syudad sa Bacolod ma-maintain gid Bombapons. Okay. Bombapons pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kung ako lang yung imo pumangkoto na in favor of that kay police 7 ka patrol cars no Mitsubishi Strada turned over to us given to us by the local government unit of Bacolod City under of course aton nga City Mayor Mayor Ping Donatia. Ano nga mga police station ang maka-avail sini sir? Yes ma'am, sa amon nga pag meeting kahapon no i-prioritize namin namon ang mga takto nga police stations, coverage ng police stations sa Madlag ko like 1, Station 2, 3, 4, 7 and 8 no. Ang 5, 9 and 10 sa next batch naman din may another pa naman nga 7 nga maatuga. Ang thickly populated, busy kaya madamo ka na sa kupat. Ma'am, dako gid ma'am kay in case na madiriya ang isa ta kasalakyan, biga pa another spare kaya makadugang ginisang visibility effort sa diri sa Bacolod City. May damo na tapat tolls nga mag-visibility. O ang aton mga medyo daan na nga salakyan, ipa-refurbish naman na siya kasi sa ilo ta sa iban man, butang ta sa aton na mobile patrol unit, kaya wala sila salakyan, kaya iba sa mobile forces. Ako din nga mabulig visibility ta sa aton syudad. Yes, of course, nagpapasalamat naman, nagpapasalamat sa aton city government of Bacolod City, sa aton city mayor, mga councilors, executive assistants, and of course, sa tumuluyang Bacolod noon, thank you din. Paghatag na sa amon sa bagong patrol cars. And rest assured that magiging visible pagkita ninyo Bacolod City Police Office. May nag-comment din siya nga tani, damo na patrol police sa paliguan Manila, adlaw-adlaw ang patrol nila kay wala mo sa Bumbo Carla, banday masikaka lang da bisan pantrapo kag pa karwas din gani ka palimpyo sang patrol car. So amo na makita nato nagigat Bombapons sa mga daan. So wala pa to balang na atong ginapatigayon pa wala pang Bombapons ang intensified cleanliness before sina no makita nato nga mga patrol do kadaan nagid Bombapons iti kay tungod nga miyara pag ginigit kay kusa pa si pala mo lang ang gamit mo. Amo gina Bombapons no. So kabay pa nga mahalukan Bombapons kaga maayo ang hitsura sa mga patrol cars at same time sa ila sini nga mga police station Bombapons. Ate sige, ate mo lang ato na. Ginapangunahan tanan na sila kay ti bala mo ko hindi mo pagbantayan no daw pasapayan nga mga paggamit. So dasig ni siya, pick up di sa bla. Wag gigan Bombapons take range ni ang price. Sa lagsanay da labot gid ning kriminal. Hamugid Bombapons take range ni ang price no sa 800,000 pesos to 1.7 million pesos. Pila? 800,000 pesos to 1.7 million pesos. Ati di kay brand nyo, sobra milyon na?
yes, ang magigani apo mo pa si banyo ti supra milyon mga 1.7 sobra ni guro ang balor sinisang salakyan bababa. Sige, sige. Bobo Carla, hindi ta na ka mapakuan sa ikaduha mo report kay nagahulat na subong si Attorney Refrando Diaz aton nga Provincial Administrator. Thank you again, Bobo Carla. Mababag sabay nag-report ni sa Patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of Roll number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. 8 minutos sa kaligat sa taknang alas 8 sa gabi. So, gina-expectar na ito diraan, no? Nga mangin maayo ang pagpunigan sa Visibility Patrol. Kasi rason naman bala, why ng gasolina? Pwede ta kalibot. No? So, di bastante nagta sa mga gasolina, subong no? Manana pa, pagwapuhin naman kay gwapo mo kung lantawon kung gwapong mga patrol car nyo. Sige, kung pa ako bulig na sa pagtapna sang kriminalidad sa syudad sa Bacolod. Okay, sige, direct time makabanan, no? Sabahin sang pila ka issues nato dito kita sa probinsya. Sa Negros Occidental, welcome naton yung Provincial Administrator, si Attorney Refrando Diaz. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Good evening, Bobo Pons, and good evening sa imo mga tagpalamatin. Yes, Attorney, thank you gid, no? Sa sininga time, no? But wait naman ito og pangayo, but ti sa kadugay-dugay nga pa-swab test ni Gov Lacson, no? So nag-positive siya, no? To confirm, si Attorney. Yes, this afternoon, mga alas 2:20 sang takna sang hapon, ang Teresita Landoni naghatag sa aton sang official result, no? Sang swab sa RT-PCR ni Governor Bong Lacson nga sa masubo nga balita nagpositibo siya sa COVID-19. So subong si Governor Bong is resting kag nag-isolate and ginakamusta naman siya, no, kung anong iyang sitwasyon, but do okay naman, pamatsyag niya. That's why siya pagani ang nag-drive siyang lawas niya. Pakadto sa Teresita Landoni kang magpa-swab dito sa kagina sang aga. And okay naman ang tingog niya, although occasionally daw nagaubo siya. But he feels better, no? Mula ng aton nga good news kag ginapangamuyuan tapagid nga magbaskog kag maulian na ang aton governor sang iya nga kaayong lawas, no? Kag mo-overcome ini nga jutay nga challenge sa iya pagserbisyo sa aton mga publiko. Amo gid na, no? Kung mapisan si Governor Bong Lacson, attorney, no? So ginakadtuan niya ni abi physically, no? Basta may mga engagement siya. Attorney? No, sakto na siya, no? Kung madumduman naton, no? Yes, kung madumduman naton, si Governor Bong naglagaw, no? Panagtag sa Sipalay sa aton nga mga relief materials kag food sa aton nga mga kauturan nga naigo sa Bagyo Odette last week, no? Tapos naglibot man siya sa Moises Padilla kag sa iban pa nga mga areas like Kawayan para managtag man sa nga ayuda para sa aton nga mga farmers nga tag 5,000 para sa ilang man nga kabuhayan mga parang ilang pagtanom, mayroon sila usaron sa mga ilang pagbakal sang seeds kag ilang mga fertilizer. And lastly, sang last Wednesday, upod man naton si Governor Bong at ito sa Himamayla, sa Hinubaan kag nag-deliver sang tanan nga mga saging, mga solar lights, and then mga food packs sa mga pumuluyo mga nigo dito. 3 man ka cluster barangays ang iyang ikatuan. Hasta nga nag-desider siya nga mapuli na pabalik sa Bacolod, kay kinahanglan niya pa maglabay naman sa Kawayan, kundi naman nagatipon ng aton nga mga farmers dito sa barangay issue. Kay nagbulig man to siya nga pag-oversee sa pag-distribute sa tag 5,000 man kada farmer beneficiary sa Kawayan. Okay.
And daw kasano Thursday siya no sang naka-experience sa mga symptoms, attorney. Yes, pag balik namon sa Kapitolyo, although nainay man kami sa lakyan nga duwa, may ara na siyang feedback na nag-ubo na si Gov, no? And so sang gabi na mismo nag-rapid antigen test kita sa iya. Ang ayo kita sa aton nga molecular lab nga mga medtech nga maghatag si rapid antigen test. And at that time ano pa siya non-reactive, no, sa virus, no, wala siya nagpakita nga may ara sa COVID sa aton rapid test. But about muna subong nga adlaw confirmatory test through PCR. And dito gid nga na-confirm nga subong ang iyang situation nga positive siya. So kagina sang hapon nagpulong-pulong na kita with Vice Gov, kag si Gov, kung ano ang mga tikang naton sa sini nga sitwasyon, no? Okay. So pila kuno ka days ang kwansang isolation niya, attorney? And din siya maka-isolate kuno? Under sa aton nga guidelines ng DOH subong kung fully vaccinated siya kag may ara mild symptoms, ang iya isolation should be for 7 days. Kung naka-booster and daw nag-ayo naman ang simptomas niya, pwede ta na ma-reduce to 5 days. So amo na siya, pwede man dayon ng home quarantine. Okay. Because si Gov may ara man niya sang iya nga kwarto nga iya kag wala man siya doon naghahatag sang danger sa iban nga upod sa balay. Okay, oo. So what happened? Sa ibang tabi may naka-close contact ang explanation ko ani although ara ka man to but sa open area kamo ya no? Hindi man yabi close gid nga air condition gid ang to sa inubaan, attorney? Yes, ara kami sa mga covered courts, no? And why kita sa enclosed air condition nga mga areas nagpulong-pulong. And I hope, no, during that time man si Gov, naga-mask. Wala man sa mga sitwasyon nga nagakuha siya mask during those pulong-pulong. And nagakuha lang siya mask kung magkaon siya o mag-inom tubig, no? So very very short periods of time lang nga nagakakas kita mask, no? Okay. So sa inyo nga mga upod to maybe kinahanglan na nga ti pa-test abi ko na no kay anyway do ay man kamo may ginabatsyag. Yes, we are fully vaccinated. Wala man kami na may ginabatsyag. And ang exposure is not really that long with Gov, no? Pati si Gov iskan ko na kami schedule kisa naga-maintain gid siya safe distance sa mga tao nga ginamit niya. So that's one good thing, no? So he will be absent no sa office like starting Monday, no? 5 days. Naglagaw to bla at hello? Yes, attorney. Yes, kung magkanto siya sa mga tao, kisa fist pump siya bala. Pangamusta gid sila kung kamusta sila. So amo lang ng time nga nagapalapit siya. Amo man naguro ang iyang mga exposure, no, nga danger sa mga tao. Kay may physical contact kadali and then maistorya gid siya kag mga musta kung paano ilang sitwasyon kag kung paano kabulig ang gobyerno probinsyal sa ila. So those are times nga doon nagavulnerable guro si Gov to infection. So naka-booster naman guro si Gov? Yes, naka-booster na siya, nag-Moderna siya. And that's why ang biska na igo siya, ang iya simptomas hindi gid sobra ka malala, no? We are praying ang iya nga pag-recover diretso na gid. Sige. Ato nila hunon ko na lang ini anyway ang COVID situation naton sa probinsya Bugabi, no? Ga sinaka ang kaso nato, no? Probinsya naga 200 sobra kita, attorney, so far. Yes, subong naman nga daw ang report 300 naman ang aton na positive cases for this day. Grabe, no? So nagasaka gid yan 316 ang aton nga report for this day. Cadiz having 49, Silay with 33,
Kabangkalan with 26, Talisay with 23, Bago 23. So mo na yung mga tag-as na mga LGUs nato, no, nga nag-register damo positive cases today. And in fact, ang aton nga Teresita lang doon ni mula Bumupons, Yes. ara na sa 46 ya ang confirmed, no, sa Teresita lang doon nga positive gid ya nga mga doctors, nurses, and their staff. Ang 21 pag nga additional ara sa quarantine gina-isolate kay may mga simptomas kang nagaulat kita sang ilang RT-PCR test results. So Pati ang ka atong nasig, no? hospital naman subong sa Cadiz District Hospital last week 20 lang to subong sing mga pasyente dito subong Okay. nga COVID positive sa Cadiz District. So, ginplanuhan na ni Gov tani nga ang Annex Building, ipasudlan na naton sa mga pasyente. Hindi lang tanay mag-abriliwat sang Valladolid or ang ato ni Mamaylan District Hospital. Oo. Kay tingbon ta lang anay ito sa Cadiz District Hospital ang tanang kinahanglan hospital. No? Okay. But the good thing there is ara daya sa ibig nga mga symptoms nga related na treatment, no? Ibanda yati nagbata, rugali kay COVID positive. So ara to sila sa Cadiz District Hospital. Ang iban may mga operation, for example, for injuries nga COVID positive, so ara dito sila ginatatap sa aton nga mga healthcare workers. And finally, ang aton Kapitol gidya, no, ginaigo naman subong, no? Ang aton nga PPDO sobra apat na kabilog. Ang PHO muman 4 man kabilog ang nag-positive sa ila sa mga swabbers and mga vaccinators. And total ta subong COVID positive nga confirmed sa Kapitolyo, Capitol-based na departments, no, ara na sa 19. So sobra na ni ka-alarming, no? Before wala zero kita sa COVID positive cases. Subong ara na ta sa 19 in different offices. And as observed by our sang nagasingo-singo, no, kag nagabatsyag sang mga sintomas. So that's why it was recommended also by Dr. Tumimbang, our PHO, nga kung mahimo may ara makita na yung circuit breaker, no, nga para ang aton transmission sa sulod sang workplace maagapan naton kag mauntat. I think in principle it was already approved by Gov and Vice Governor Jeffrey Ferrer na mag-break anay ang Capitol, ma-lockdown kita anay for 5 days. So good sa Lunes as sa Biyernes sa nga masunod nga semana. And ang aton nga mga empleyado i-monitor kung sino. We will also assist and take care and manage their symptoms kung may ara. Kay ti ka budlay na, no? So sa temprano pa, jutay pa na makaso, mas mayugid, no? Para pagbalik liwat by January 31 attorney. So masigurado ta nga tanan nag-alayo na. Yes. Kay kung hindi ta pag i-break ang transmission, hindi man gyapon mag-ulayhon ang atong obra kay may ma-absent nga pulo, daso naman hindi magdulungan, may ara naman may infect naman nga pulo or lima, di montat naman dayon, so galaba man nagalaba ang aton nga disruption sa obra kung hindi ta pag-iamon sini. So upon recommendation man sa mga experts no sa PHO, I think needed, no, kay tungod ang labanta nga mga empleyado diri man sa Bacolod naga-start kag tama naging kalaptaman sang aton nga mga cases sa Bacolod and high risk na gid gani ang classification sa Bacolod City under DOH classification. So we might as well try to kita
silo virus dira sa sulod sang workplace by canceling or by ordering ang temporary anay nga pag-closure sa aton nga offices sa Capitol. So final na gini attorney, 1 week starting Monday, January 24 to 28, no? Wala office ang Capitol kay basi may magkadto bla para magtransaksyon bla, attorney? Yes, mo aton nga ang aton memorandum pagkapirma Vice Governor. Okay. Hello? Go to attorney. Sino mapirma sa memorandum? Hello? Hello? Yes, attorney. Go ahead. Plus 8:22. Attorney, ara pa siya? Okay. Sige. Hello, good evening. Yes. Attorney, welcome back. Okay. Okay, sige. Okay, no? So, 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. So, mo to na-mention, no? So, January 24 to 28. Attorney, welcome back. Yes, Momo Pons. Go Nautod ahead. ng internet siguro. Yes, ang memorandum nga address sa tanang department heads pagapirmahan na ni Acting Governor Jeffrey Ferrer, and it will be disseminated at the soonest time possible. Sige. At least klaro ina, no? So, attorney, thank you gid. At least napalinto naton ini diri sa Bombo Radio ini mga measures sa provincial capital. Yes. Happy weekend sa imo and good evening, attorney. Una kagid nakabalo, but yes. would just like to emphasize na may skeleton pa kita para ang aton nga mga importante nga mga hilikoton ara gyapon. Sige. So, ka problema kita sa internet naton. Sige, salamat again, attorney, kag happy weekend. Okay, sige. Nadula na. O kuan gid ang aton nga signal, no? Ga utod-utod, no? Subong. Kung saan pa mga establi ini, no? So, anyway, una na batian, diri sa Bombo Radio, gabay Monday, wala opisina ang Kapitulo Provincial kay amat naman sinaka. Ang kaso, 19 na ang kaso dira sa Negros Occidental Provincial Capital. So, ginistoryahan nila with Vice Governor Jeffrey Ferrer. Pwede tayo ma-break 1 week, no? Para nga makapaway gid lalo ang aton nga mga empleyado. Para pagbalik ba January 31, no? Tiway na sang may binatsyag da. Kay as long as sige ho na, sige, may pulo, may 20, may kuan nga hindi ka obra, asa makalaubos na infect. Di ma-paralyze ang aton nga transaksyon sa gobyerno dira sa probinsya. Kag okay naman kuno si Gov, no? Naka-isolate na sa home isolation. Naka-booster naman 5 days, migid 1 week, no? So ang acting Governor Subong, Vice Governor Jeffrey Ferrer. May marabili lang kita nga maparamdom, no? Balikay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, balik na rin sa aton nga pagpalagat. 31 minuto sa nakaligan sa tak ng alas 8. Sa gabi rin sa aton sa ringa para tuntunan, no? Wait mahingagaw sa Atty. Joe Max. Sige palunisan tani or buwasaga may kaupod nyo man si Atty. Diaz Sige, Bombo Franz Sandro Burgos, no? So, lang na tempo naton. Subod daw sa Sabado, petsa 22 sa buwan sa Enero tuig 2022. Sabay na sa Sports of Black Time naton kag karon sa Santos Rosario kag ang Bombo Hanay sa gabi. Ayon agad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!